Nathumwui kharā hi eina ithumwui kazip hi kala ajawui discuss sāki kaji TSL Vision 2050 hi ringkaphā kala mapung kaphā program ngasāra da shitsangi. And to our non-Tangkhul friends, we welcome you and thank you for joining us in this celebration of Tangkhul Shanao Long Golden Jubilee. Ithumna ajawui ngashunwui program hi haophok khavai rimeithuida opening hymn hi ishiwui Tangkhul Shanao Longwui theme song hi sāra, chieina screen li ithum play sāmihaoranu, saikorana nganingkalaga sāngarumsa. Theme song chi screen li play sāmihaoranu. For the invocation, I would like to invite Inoli Jayanti Keishing, former President, Tangkhul Shanao Long, on the stage. Chiwui seihā sāhaosei. Ithum saikora rikasema kazingramli khalei Avā Varivara. Nana mikumo ithumli shanao mayarnao da khailaga, nana semkahaina. Kala okathui hili nana kachichāwui ot ngarutkhuipai khavai da, mayarnaolila, shanaolila nana kachichāwui ot ngarutmiser ko. Kala Proho, Tangkhul shanaobingnala, Tangkhul shanao ithum khalatta, ithumli khayom, ithumli rekakharek, saikorawui eina ngararkhuishap khavai da khokkha yangkha sālaga, ot sākhavai da ithum Shanao Long da semkāda, Proho, ajakum hina ithumwui long hiwui zingkum 50, kakashunga zingkum ngasāhaoda, ithumna hiwui jubilee, hiwui nitlei phun mayonlaga leida lei ko. He Avā Varivara, nana sorāmikahai, nana sārāmikahai saikora phaningunglaga, matakhak kahai nana ithumli thāda sorāmikahai, kala ningshi kachangkhatta, nali ithumna ngakaochingra, nali ithumna chihānchingra. Arui ithumna sārākahai saikorawui alungli, ithumna masākathei mamākapai saikora ithumna phaningkhui mamānlaga, arui 2050 vāshungda ithumna kathāda sāhaora khala, ithumwui ningrin khi leisi khala kaji hi aja ithumna ngaphei ngarumsākida, ithum Shanao Longwui vision khikhala, ithumli nana kachithei amahā chi khikhala kaji chi ithumna phaningkhuilaga, amahā chi ungshung khavai ithumna khi sāran khala chi ithum mission ra ithumli nana chitheimilu. Kala ithumna mission, ithumwui vision, mission chi shichinlaga, ithumwui goal, ithumwui atazan chi kali leira khala kaji chila nana ithumli chitheimida, he Avā Varivara, Tangkhul Shanao Long akhavābingli, kathānabingli, kala Tangkhul Shanao Longwui kathānabingli ngachonmida khalei, kala member sāda khalei, ithumwui unit katongawui member bing, unit wui kathānabing, saikorali, ithumna aja zimiksho Vision 2050 da semkida khalei hili, ithumna tharak eina aja kathānabingna, moderator bingna, kala hili zangkida khalei panelist bingna, mathāda pamchukkhui khavai, nawui kazingramwui thangkhamei awor, nawui manglāwui tekhamatei pangshap chi athumwui tungli tāshungmida, he Avā Varivara, ithumna mikumona kapkakhui, mikumona semkakhui mangasāngasakra. Kha nawui kazingramwui awor chi zanglaga semkakhuiya vision ngasāngasakmida, ithumli nana khi chitheimira, nana khi sāngasakngaikhala kajiwui athishurda ithumli sāvāra khavai, shanao katongali nawui pangshap sangmilu, nawui sokhami chi tāshungmilu. Kala Proho, ithumna ajawui meeting, ajawui mitreiwui meet program hi eina kachichā ramli hanunglaga kathemabingna kala kathānabingna semkida khalei vision, mission chi machuklaga kachichā ramlila ithum Shanao Longwui vision hina, kala ithumwui mission hina kaji chi phaningkhuilaga ot sāra khavai, unit katongawui kathānabingli, member binglila nana thangkhamei awor ngarumsangmiserlu. Matailāk eina center hili akhava sāmikida khaleibing, kathānabing, president, secretary kala executive bing saikorali nawui mashun thangmet sangmida ithumna sāvākida khalei, ithumna yangvālaga, ara machukvālaga ot sāvākida khalei ithumwui vision chi ungshung khavai, ot sāthei khavai pangshap sangmilāklu da poda lei. He Avā Varivara, ara ithumna 2050 vision chiwui angarān angayei chiwui program singkā khavai nawui pāngli horsangngaira ko, kathānabingli nana thānkida khaleiwuili nawui pangshap sangmilu, panelist bingli nawui thangmet ngarumsangmilu, kala hili kachikathāna question ngahānkida leisālala, answer mikida leisālala, saikora nawui thangkhamei eina sāshap khavai na rāzangmilu, nana rāhaophokmilu saikora hi. Avā nawui pamli, nawui naomayara ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda poda lei. Amen. Ningshilāk haira Inoli Jayanti Keishing, former President Tangkhul Shanao Longna seihā sāmikahai chiwui vang. Arui ithumna introduction wui atam khuingailuishitda leiya, chieina introduction hiwui vang, Eli Chingreiphi Lungharwoshi, President Tangkhul Shanao Longna awui atam khuimihaoranu. Tangkhul Shanao Longwui eina latluida chakmai kaji theikhuikāga. Khare sāda ishi Tangkhul Shanao Longli kasāngkha, atam kasāngkha zatra kahai longnao NGO VVT 1982 wui eina haophoklaga Tangkhul Shanao Long aja rāshungda ithum Women Empowerment kajili VVT na support sārumai, sārāshung kajina. Aja ishilila program singkakā Women Empowerment wui hili ashina ithumli katomlaga kala sponsor sāmilaga zatrāshung kajina. Chieina ina Jubilate Kazingmei, Program Director VVT li chakmai chitheingaiya. Mangāshong kharā minano, ishi pānglan chila shakna sāmiranu. Kakhaneli, Hungpung Philava Achon Kharar Lucy, ithumli atam kachida seihā sak einala kachom khami, kala awungva saklongli matailāk eina ishina otsak ngarum kharā chili katom miching kaji awungva achon khararna. VVD wuina rihaosa, chiwui thili. Ishiwui sponsor la akha ngasai VVD hi ningshilāka. Arui VVD na contribute sākahai chi, ishiwui souvenir lila, kapi kashok chilila zangda leira, yaruinala ngaihaomiranu. Achon kharar. Eina ngasoda, Hungpungwo. Marāthura, achon khararli ngasoda awui pānglanna mihaosa. Ajawui kasatsang mikida khaleiya President Tangkhul Katamnao Saklong, Mister Ramreijan Keishing, kala stage li kharā kāmilu, TKS wui General Secretary, Tangkhul Mayar Ngala Longwui General Secretary Thochuingam. Aninila zak chitheingai, mangāli kakāmilu. Chieina ngasoda Hunphun Village Authority, Hunphun Village Authority na ngarummiakha mangāshong kakāmilu, Tangkhul Shanao Longna leishilāk kahai pānglan sāmingaida lei. Maleithura, maleithura leiakha van migei, malei naokala ngaranmigei. Next li aja ithumwui decoration kala ithumwui dignitaries bingli gift mida khalei hili, ithumli Zingran Food na pānglan sāda Tangkhul Shanao Longwui Golden Jubilee hili ashina chikat khamina. Yaruina chiwui vangla ningshi misei kala ina chiwui Zingran Food wui proprietor lila zakmai chitheingai. Kharāmiranu, Zingran Food wui proprietor, Pemichon. Ngarai mamanda leilakha atam makhuikhavai. Aruila Hungpung Village Authority, Hungpung Village Authority na mangāva kakāmiranu. Tangkhul Shanao Longna Longshim Sari. Ishi TNL na Longshim Sari tāmi kahai kala Tangkhul Shanao Longna ithumwui kashan kachonwui phākhare sāda ithumna, ithumwui village authority bingli ithumwui Longshim Sari hi pānglan sāmi khangai sāna. Hungpung Village Authority pāng katongana kaphe mamānsai. Chieina ngasoda, arui ithumli, ithumwui panel discussion li thanmiki kajiva, moderate sāmiki kaji, Kuirumva Philazan Sang Vashum, Shirui khawui eina Tusomli transfer sākahai pava chi, Tangkhul Shanao Longwui former speaker na, kala arui hi Tangkhul Shanao Long Imphalwui chairperson la sādalei. Ali chakmai chitheikhami eina ngasoda, ina Tangkhul Shanao Long Imphal lila ningkashi kachungkha phongshokngai. Aja Tangkhul Shanao Longwui thāda nitrei hili apong kachungkha eina sharuk khuilaga, thāda malung changlāk eina ishi phungvabingli katom khami, Tangkhul Shanao Long Imphal lila ningshi changkhat e. Chieina ngasoda President, oh, sorry, Chairperson, Hunphun Shanao Long. Hunphun Shanao Longwui Chairperson, ishi ara chili khanukshong, oh, rārada lei kharāmilu. Hunphun Shanao Longlila ningshi kachangkhat e, apong kachungkha eina thāda ithumli support katom rāmi kahai, kala Tangkhul Shanao Longwui meitharum kathum chi hina headquarter li khaleiya unit bing hina, Hunphun Shanao Long, USA Associate Unit, hi kathum hina. Chiwuivang eina aja Tangkhul Shanao Longna hithāda hiyākha mangā khuikashapda khalei hi ithumwui khanukli thāda shinon khamiya pangshap khaleiya unit khaleiwui vang eina Hunphun Shanao Long hila akhana. Katongali, executive katongali masamphangsālala, chairperson li ina samphangkhui, ningshishihaira chi hāngngai. Hili ngasoda Ukhrul headquarter li leida khaleiya associate unit, ayala ithumna thāda Cowgirl move yangkahai chi, Ukhrul headquarter associate unit wui einana. Katongali acknowledge masāra sālala, ina iwui chairperson li acknowledge sāngai. Florence, ithumwui arui hili thāda khok thāngaida khalei, presentation, decoration sāda khalei, saikora hi associate unit na sākhamina. Chimang majila, ishina project singkakā hilila, kachungkha eina katom kahaiya unit akhana, ningshishi. Arui, ajawui main function khuikāki kaji hili, ithumli matuimi, panel matuimi sāmiki kajibing, kala Tangkhul Shanao Longwui zatvākida khalei hili machuksangmiki kaji kathānabing chiva ina ming mathang mathang chitheimige. Arsha, ishiwui volunteers bingna phonda seat hili ngarānmihaoranu, athum introduce sāmamānda kāngasakhaosei. Ada arrange masākhuiphāakha kaolu, khikha mathāmanei, khare sāda ina Reverend Father Viallo Francis Chingkhai, Financial Administrator, Archdiocese of Imphal. Ali chitheingai, Father hi Chingjuiwui einanei, khanuithotnei, kala ishili ajamang majila, ishina khareli khangateiwui lungli akha da fasting 3 days kasā hili theme meikhai khamiya Father akhanei, awui frame hi ana matuikahai chi, Tangkhul ithum katongawui vangva, thāda khihonikhala, ina frame sākapaiya, thāda tui awui advice nei, ishiwui souvenir li ana hāngkahai chi zangda lei, yaruina reflect kasāminu, Father li, thāda Tangkhul Shanao Longli katom miching kajiwui vang ningshi changkhatei. Kakhaneli, Kuilumla Ili Pokrizat Mayarinao, a hi independent researcher nei kala Tushar Khuwui einanei. Kakathumli, Inoli Chansa A Juhi, ana Assistant Vice President, HSBC Bank, Hong Kong, Singapore, Shanghai Bank Corporation. Mathangli, Inoli Kuirumva Achui Shimray, a hi Mission Coordinator, Indian Evangelical Mission wui einanei. Ishi Shanao Long eina, khare einala, shanaowui maramli women empowerment wuili ot sāngarumrā kahaiya minei. Kala ithum shanaobingwui vang malung changlāk kahai, active sālāk kahai, amang majila ashi shimkhur katonga thāda zangzangda yarui sheba kasā shimkhurnei. Last but not the least, khanaowa sāda, ithumwui kuiru R.N. Ranmung, a hi IRTS kala ana Chief Regional Manager sādalei, Guwahatili kapamna, Phalinaowui einana. Nganuilāk sālala, otpamva kachuikā kahaina. Kala ithumna, ina ali matailāk eina kathei hiva, online eina katheina. Ithumna idea share kasā atam tharan, Tangkhul ahupvawui vang machuksang kashapa khanuithot akhana. Tanala, awui ngalang kazār kayākha leisālala, Tangkhul Shanao Longna ho kaji atam tharan mathān thupthup mayāmi, mayākhami mang maningla ishiwui date hi ngacheishon sālala, adjust sāmishonda khaleina, ningshi kachangkhat. Ina matheikhuimada ngahānkhuina yang. A hi Chief Regional Manager, Indian Railway Traffic Service, Guwahatili base sālaga kapamna. Amang majila, akhungmang maningla, awui apreivali ngasongda khaleina. Chieina awui apreivanala awui kapam chieina nganingkāmiranu. Khanukshong ishiwui usher bingna pānglan chi khavā sāmihaoranu. Arui changmei kachithei hi eina ngasām sāsa. Rāluinaoga, ili kasān makasāmilu. Next zatki kajipa chi kazat tāmihaolu, ningshilāk haira. Ningshilāk haira, ili Thingreiphi Lungharwoshi, President Tangkhul Shanao Longli, arui ithumna kashu greetings hi nganākhavai sāsa, rimeithuida Tangkhul Katamnao Saklongwui eina President Ramreichan Keishingna awui atam khuimiranu. Yāmeilu, yāmeisa, kazing sāhaida akhon hi teokha nemda lei ya. Hiyākha ringkaphā nitrei hili ithumli hiyākha khamathā zingyet eina samphang ngasakda khalei ithumwui Kasā Akhava Varivarali rimeikapta ningkashi mida lei. Tangkhul Shanao Longwui Golden Jubilee zingyet khamathā eina ithumli samphang ngasaklāk haira. Leikashiya kala khayāshi khangayiya Tangkhul Shanao Longwui President kala phungvabing, Tangkhul Shanao Longwui former President bing, former phungvabing, kala Long hiwui pioneers bing, unit wui President, Associate Unit wui President bing, ajawui panel discussion wui distinguished panelist bing, rāngarumda khalei khawui hānga wungnaobing, Humphunwui awunga nathānda hāngabing, Humpumwui awunga kala hāngabing, kala matailāk eina leikashiya rāzangkahaiya shanaona kaji leida khalei member saikorali Tangkhul Katamnao Saklongwui ringkaphā greetings khuirāda lei. Kala Tangkhulwui shanao kachivali rimeikapta salute sāngaiya, congratulation kaji hāngngaiya. 50 years of celebration, Jubilee kaji hi. Jubilee kaji khikhala jiakha hi celebration na. Khiwui vang celebrate sāki jikhala kaji khipāna maphaningli khala yang question sāngaiya. Celebrate khiwui vang eina sāsi jiakha shanaobingna kachot kachāng khānglaga, khokkha yangkasālaga, imayurwui vang, mashunwui vang nganingkahai zingkum 50 kashunghaira kho kajiwui Varivarali ningkashi khami, kala Varivarali masot khamiwui celebration na da khuiya. Kachangkhat ningshiya, Long hi phāshokmihai kasā kathānna khararnaobingli ningshishihaira kho kaji aruila hāngngaiya. Shanao kaji hi pangshap leilāka, kaphā sāki jilala, kashi sāki jilala, shanaoli pangshap kachungkha lei kaji hi ina hunnakha ringrākahai, mirinlila iwui experience la leipapamei. Kala theikakhui, machutkakhui kaji leipapamei. Kala thotchanlila kachungkha lei. Shanaowui vang eina rai sākahaila lei kho. Ngalei khani rai sākahaila lei kho, ithumna phaolāk eina phaningungkapai chiya Trojan War da yang. Greek eina Trojans bingwui rai kasā kaji leiye. Ina hi khiwui vang hānghaokhala jiakha, shanaowuili potential kachungkha leiye. Aja hithāda nitrei khamayon hi eina ithumli phaningung ngasakngaiye. Ithumwui alungli khokkha kasā kaji hi maningla apong maleimane. We cannot afford to divide among ourselves. Ithum khalattali, khalattawui lungli, mi akhawui makaphā, mi akhawui zakkashi chi yanglaga, pheisin sālaga makhun tākhavai, akhali namphinkhavai kaji kasā atam hi ithum effort masāpaimane, arui atam hili. Hi costly sānā haowe. Kha shanaobing hina ngaziplāk eina, katom theilāk eina, ning kasālaga, khanganing chitharanli, aja ithumwui Tangkhul society, community hi mangā khavaiya community ngasāra kaji hi i shitsang shaowe. Tangkhul Shanao Long Jubilee khamayon hi eina, ithumwui lungli phap makatā, pakhangapa kaji maleilākranu. Kha Shanao Long hi malinglāk eina shokta, ithumwui community reisangranu. Shanao Long hiwui motto ina yangakha, Unity for Justice da hāngda lei. Khokkha masākha Shanao Long khaleiwui, haokaphokwui kakhalat chi shimānser haora kho kaji khanuithot akha sāda phaningunge, phaningkhuiye. Kala leikashiya ava ngarā, chon ngarā, nathum saikorali hāngngaiye. Nathumna khokkha sālaga, yangkha sālaga, seihā sak eina nathumna nganingkhami kaji eina naongarā ithum pangshap leira kho. Okathui hili ot mangā kachungkha leida lei, kala Tangkhul kaho miyur hinala sāvāki kaji, mangākhuiki kaji kachungkha leida lei. Khanuithot akha sāda ithum rai sāri saksāmiki kaji ava nathumwui sharuk kachungkha zange. Nathum khokkha sāda leikashi kaji khuiphunglaga, nathumna ithumli katom michinglu kaji hāngngaiye. Ajawui nitrei kharā hi eina confuse kasā, phap makatā saikora shokhaoranu. Kha khokkha kasā leikashi khuiphungda ithum Tangkhul miyur mangā khavā, kashung khameiya miyur ngasāsa kaji hi Tangkhul Shanao Long saikorali, naongarā saikora mathun eina, kala matailāk eina Tangkhul Katamnao Saklongwui mathun eina nathumli hi wish kasā, kala ringkaphā greetings khami eina ngasoda kapo kasāne. Ringphāmeiranu, saikorali sokhamiya Jubilee ngasāranu. Thank you. Ningshilāk haira Tangkhul Katamnao Saklongwui President Ramreichan Keishingli, ithum katamnao saikorawui mathun eina ava ngarāwui important kasā chi ithumwui society li matuimikahai chiva arui kakhane sāda ithumna Tangkhul Mayar Ngalā Longwui eina ashiwui General Secretary Thotchingam P Kasarna atam khuimiranu. Ringkaphā zimiksho khuirākhamiya Tangkhul Shanao Longwui Golden Jubilee angasut angarit ungshungda khuirākhamiya haori haorang kasā khavāli rimeikapta ningshimingai. Khayāshi phalungki kajiya Tangkhul Shanao Longwui President, kala awui colleagues, former presidents bing, pioneers, kala ajawui distinguished panelists, kala hili rāzangkahai unit saikorali Tangkhul Mayar Ngalā Longwui ringkaphā salam kala khayākashi milākda lei kho. Aja Tangkhul Shanao Longna Golden Jubilee hithāda nitrei mayonda khalei hi anaomayara akha sāda Tangkhul Mayar Ngalā Long, Tangkhul Youth Council, ithumwui ava kathāne. Longnaoli Tangkhul Naga Longna avāva sāda, kala Tangkhul Shanao Longna avāva akhawui mayuk sāda, atam kachida athumna ithumli hāngmachinmiya, kala kaphā kashi chi shongza ngakhui reihaokida ithumli tazak vāzakda kapong khayang eina longnao akha hi kathāda maintain sākhala kaji hi ithumli tamchithei. Ajawui nitrei hili organize sāda khalei kala Tangkhulli important sāmeikap kajiya role khuida khalei ava akhawui nitrei khamayon hi ithum longnao kachivana tamkhui kapai, shikhui kapai tarākha zangda leida khui. Chili lāngda aja zimiksho mang maningla ayala ithumwui panelist ayayava horāda kala important issues ithumwuili theingi phung kaji, kala shanao akhawui aman kasak kala athumna kathāda shongza ngakhuilaga okathui reikasangwui lungli kathāda ngakhui zatda leikhala kajiwui importance la kachungkha tamchitheida ithumli aware la sāngasak papamda lei. Ramwui eina rāzangda khalei saikoralila amik kharak, zimiksho kala nitrei akha ngasāda shānkhuiya. Ithum atheila heiching phāda kala minvuda hekkakhui tharan, chiwui ringkaphā kala ningyāng khaung kala chi athei chi kathāda khāngkhuida kala kathāda kapong khayang eina ithumna minkhuida chi enjoy sāra, celebrate sāra kajiwui phanit akhana da khuiya. Kharewui ithumwui history nala ithumli tamchithei papamei, kala ithumnala pākhuila samphang papamei. Achon thangla Tangkhul Shanao Longna makhokmida skit, drama einala ithumna tamkhui papam. Kala theme, Reminiscing for the Future kaji hi ithumwui vangva mathālāk kahaiya theme akha ngasāya da ina shānkhui, kala yarui katongkhanala shānkhui papamda leira. Khiwuivang khala jilaga, miwun mirat, Tangkhul miwun miratli Tangkhul Shanao Long semkhami kaji hi purpose akha leida leira da khui. Kala shanao akhawui mirin, iwui ava akha sāda, iwui preiva akha sāda, iwui azarva akha sāda, athumna khāngrā kahai, athumna struggle sārā kahai kaji hi makathei maningmana, kala makashāla maningmana. Athumwui importance kaji hi, ajawui Shanao Longwui Golden Jubilee kaji hi, shanao akhawui aman kasak kala mikumo akhawui mirinli shanao akhawui importance role akha hi kathāda rālāk khala, kala kathāda zatlākda leikhala kaji hi ithumli phaningkhui ngasak khavai nitrei akha khuirākhami lāka da i shitsangai. Reminiscing for the Future, ithumna khare kachang chotlāk eina ringkharā kala ithumna sāran vāran masārarla leikasā, kala sāphalungki kaji, kala ithumna recognize sāphalungki kaji athumwui contribution, shanao akhawui shim akhali maningsālala, yurwui level lila athumwui contribution hi darkar sāna phalunghaowa. Kathem thangkhamei bingna hānghai lei, ili kaphā vāmilu, ina okathui hi ina conquer sāmira kaji. Chithāda, atam kachida ithum naongarāli, kala gahararli, machin katheiya, kala kaphā apong eina hāngmachinda tamchitheida, ithumli kaphā athā chi yaosangkhamiya shanao akha, avava akha ngasākhavai kaji hi yarui saikorali anaomayara akhawui mathun eina kala mayuk sāda rāzangkahai shanao kaho nathum aman saklāk kahai nathumwui mirin hi ithumwui Tangkhul miwun mirat kala mikumo akhawui, ithum yurwui sālala important sālāka, kala aja eina thuikhuida naongarābingnala, avāvangarānala first step akha sāda athumna sāmikahai athumwui importance ithumwui mirinli chi celebrate kasā eina ngasoda athumli recognize kala athumli ithumna khayākashi eina ngasoda athumwui contribute sākahai ithumna khayā, masot khami kala ithumna shānkhuisa, ithumwui mirinli athumwui importance hi phaningkhuisa kaji hānglaga, Tangkhul Shanao Long, longnao kachivawui ngachaili chuikhameiya kala mangā muikhavāli khareli zangda shongfa phākhamiya longnao akha ngasāranu kaji hi hānglaga, Tangkhul Shanao Long pingmei yāmeiranu. Ningshi. Ningshilāk haira, Thotchingam P Shimray, P Kasar, sorry, General Secretary, TMNL, ishi Shanao Longwui kazip hili greetings khami eina ngasoda katom theilāk eina rākatommi kahai chiwui vang. Arui ithumna program hi lumlaomei khavai special performance hi Zaisin Dance Studio wui eina performance yangngarumsa, ashina stage chi khuimiranu. Oh, hello, mina rambaya. Mina rambaya. Oh, hey. Oh, hello, mina rambaya. Oh, hey. Oh, hey. Hello, mina rambaya. Thank you, Jason Dance Studio, for mesmerizing us with your performance. Now, for the main event of the day, I would like to invite the moderator, Inoli Philazanshang Vashum, former speaker, TSL, for the panel discussion. 2024 zingkum kala zimiksho hi khuirākhami Varivarali ithumwui masot saikora midalei. Aja zimiksho hi ithumwui vanga ringkaphā zimiksho, sokhamiya zimiksho ngasākhavai pokhuiserlaga rāzanghaira da khuiya. Khiwuivang khala jilaga ithumwui Golden Jubilee hi sāra kaji atam sānglāk eina ngarānlaga aja hi khuirākhamina. Varivarana ithumwui vang zimiksho atam hi ithum Tangkhul Shanao Longwuibingwui vang kaphā zimikshona da, sokhamiya zimikshona da ithum saikorana shitsanga kala chili mayai. Ningshi kachangkhata, ithumli Kasā Akhava Varivara, mikumona kachungkha ngarānsālala, ungshung khangasak kajiva Varivarawui pāngli khaleina. Aja zimiksho hi ithumna sāvākida khalei hi panel discussion, ithumna 2024 eina haophoklaga 2050 or 49 eina tangda hi Tangkhul Shanao Long miphu avavana kala unit avavana Tangkhul Shanao Long maringmeikhavai kala Tangkhul richumnao saikorali reikasang khuirākhavai kala saikora ngarumlaga okathuiwui shongza khangakhui hilila ithumna kachikathā apongli nganinglaga zatvāpairakhala kaji shenglāk eina yekshokkhavai zimiksho hi Varivarana ithumli khamong shomi kahaina. Kala ithumna zatvāki kaji mirinwui decision makhuiranglakha, aya zimiksho chili thuikahai zingkum 50 ithum Tangkhul Shanao Long kathāda okthuisā, ithum tangmangting eina, ngachirang eina leikasāwui eina kathāda ithum kahor samphanglaga, Varivarawui sokhami samphanglaga, kachāmang eina matanghaila, kha achinā ngarābing ngasozatda khaleiya shanao kachikathāwui vang, ngasotpamda khaleiya gahara, naomayara kachikathāwui vang ithumna nganingmi kahai chi phaningung ngasaka. Aja saikora hi phaningunglaga ningkashi ithum saikorana miphalungki kajiya mawon sāthui kahai mila kachungkha zangda leiya. Ithumna awo or avā sāran, amei sāranbingna ithumli hithāda makhokmilaga nganingmihai kasāna. Ningshi kachangkhata athumli, kala athumli ngasoda ithumna ayi horan, ava horan, achon horanbing kachungkhanala chili ngasunkhuilaga zingkum 50 ithum hithāda zatrā ngarum kahaina. Aja nana ina shanao akhawui status li pamda khalei hi, ina sākakhui, nana sākakhui maningmana. Kha Varivarana lukhamashan leikashi chi tāshungmilaga, awova, avāva, ameiva ngarā kala ayiva, avava, achonva ngarābingwui wuklungli malung kazang thangkhamei awor chi sangmilaga hithāda rākhangasakna. Chiwuivang kachangkhat ningshiya. Aja ithumli awo, avā, ameibingwui preiva ngarā ngarumda leida khalei, kala avava ngarā, ayiva ngarā ngarumda khaleibinglila ithum kachangkhat ningshiko kaji chi Shanao Long member saikorawui on behalf eina ina hāngngaiya. Kala arui awo ayibingwui naothotbing, arāzābinglila kasirngaiya kajiya, nashāwona, nashāvāna, nashāyina, nashāvana ithumli haophokmi kahai chi ithum zatvā ngarum phalungra. Reikasang shongza chili ithum zatngarum phalungra kajiwui wuklung chi leingasakngaiya, kala leida lei, ithum zatvā ngarumlāksa kaji chila pongai. Aja ithumli athang ithum president nala hāngmi kahai thāda, ajawui zimiksho hiva kathāda ithum pheikar karvaosi kajiya zimikshona. Aja athang ithumli introduce la sāmihaira, ishiwuili phangā rāngarumda lei, aja ithumli. Ithum Shanao Longbing hina, mipha avavana, unit avavana, kathāda zatvākha, ithum hi shongza khangakhui hili, okathuiwui shongza khangakhui hili zangvāpaira, kaji chili kasatsangmira. Topic ngatei ngatei, area ngatei ngateida cover sāmira. Rāzangda khaleiwui ngachai hili, unit kachivawui eina mapairar sālala, thotna reisanghaokada, physically phasā eina mangarumsālala, YouTube wui link chihomilaga yangki kaji mila kachungkha leida lei, ringphāya, yangngarumsa. Ngarānmida khaleibingna saklāk eina ngarānkhamina. Athang ishi President na address va sāmira, athumwui otpam mina mahāngmige, kha ina avava hāngmira, khiwuivang khala jilaga, agahara apreivā naongarābingwui la hāngmingai, khiwuivang khala jilaga, igahara, athang ishi President na kahāng atamli i hi Shirinaona, kala i Tusomli phavaira. Iwui shang hi Shangshimrei sāsāya, ara igaharana Vashum sāhaokida i Vashumna. Kha i hi Philazan shang Vashumna. Ishāvāwui shangnao chi i khuiphungra. Iwui naongalāvanala igaharawui shangnao chi khuiphungki kajina. Hi ithumlila Varivarana phaningkhui ngasakta igaharawui chimang chieina maningla ishāvāwui mashun chila ithum zatngarumsa kaji chi. Ajawui khare pheisin akha sāda ina chi rāzangkahaiya shanao akha kala gaharnaobing, yaronnaobinglila chi hāngngaiya, ili Philazan Shangshim, Shang Vashum da theingasakngaiya. Shang hina ishāvāwui shangna, i ishāvāwui legacy khuiphungda lei. Kala Vashum hina igaharawuina. Hi ithumwui shongza khare akha sāngasakngaiya. Kala rāzangda khaleiyabing saikoralila, online li yangda khaleibinglila, shanaobing ithumna chithāhaoda khamarak maningmana, hi i ishāvāwui mashunla khuiphungmi khangaina. Ina rimeikapta hithāda introduce sāmige, kami mamanlu, aja rāzangda khaleiya ishi panelist bingnala. Father li athang hāngmihaira, Father wui hāngmi, Father hi shanaolila, ishi shanaobinglila kachungkha ngachonmihaira. Kha chimang chi maningla Father hi Catholic wui sharva akha sāda, priest akha sāda, 15 years zingkum 15 kākahaina. Arui arui hi ana Mantripukhri wui Archdiocese li Finance and Administration wui hi singda lei. Kala Father hi LLM Human Rights wuilila tamkhuikahaina, MSc General Psychology la tamkhuiya, kala ava sharva akha sāhaokida PhD awui theology wui chilila tamkupkahaiya mina. Aja Father na matuiki kaji, ithumli hāngmiki kaji hi social and religion or spirituality wui maramli hāngmira. Father na hili kami mamanlu, ina Father wuili, Father hiwui avāva, avāvawui amingla aramnaobingli ngahānkhui. Father wui avāwui amingna Sylvester Zingkhai, kala avā amingna Ngalu Zingkhai, chi chi. Avāva hithāda pharākhui naomayara ringphālākra. Avā eina avāvalila ringkaphā, ithumwui ringkaphā chi khamina, ningshihaira Father. Kala kakhaneli Achui Zimik, Achui Zimiknala, Achonchuinala kakami mamanlu. Achonchui Zimik hi ramvanaona, kha ara Khangkhuili phuvākahaina, awui agahara Reverend Phanitphang Shimrei, Khangkhui Village. Kala Achonchui hi nao matiwui avana, naongalāva akha leiya, naomayara kathum leiya, mission worker akha sāda zingkum 15 kākahaina. Kala awui ministry, Grace Upliftment Ministry hi ana chotta khaleiya preinaobing, naoshinaobingwui vang yangsangmilaga sāda lei, kala counseling center hi Phungrei tanglila sāda lei. Zingkum thumrā shikha ministry hi sārākahaina. Ithumwui vang phāmatailāk kahaiya preinao akha sāda, avāva akha sāda, shanao akha sāda rāngarumkhamiwui vang ningshi kachangkhat haira. Kala kakhaneli, kakathumali, Chansa Lunghar A Chihui. A hi nganuilāk eina leida lei. A hiwui vangmang, panel discussion hiwui vangmang eina Bangalore eina khaungna. A Chansa Lunghar hi Teinemnaona, ara ana Khangkhui Phungtharli phuvāhaoda, Khangkhui Phungthar sāhaira, agahara Aso A Chihui, ani hi sakzādala masāngrang nganuida leida lei yang, ana arui arui hi athang hāngmihaira, ana corporate wui bank li ot kasā hi zingkum 12 kākahaina. Master Commerce wui master khuikahaina, ningshi kachangkhatta, atam lan tingmilaga ithum avangarā shanaobingwui vang kala Tangkhul reisang khavai vang i nganingkālākra da ungkhami chiwui vang ningshilāk haira, chance sāmilo. Okay, khamatiyali Pokrizat Mayirnao, anva Tushar Chanhongnaona, arui awui khamataiya hiva, yaronnaobingna yangda khalei chili ngaraida khaleina ya. Arui hi, ala ila Tangkhul shanao kasāda Tangkhul shanaoli, Tangkhul mayarnaoli phasang khavai sāra da, ishiwui TKS president eina TMNL wui khikhala hili pamda lei, yangtit khuingaroksa hitharan hi chang. Avāvawui amingna Ningam Mayirnao, avavawui amingna Punreila Mayirnao, arui Tushar Chanhongnaona, kala a hi awui magazine, Ishi Magazine kaji hi Tangkhul tui einala, English einala kapida lei, khiwui maramli kapikhala jiakha indigenous da ithumwui haokaphok, ithum hi kathāda kharinga miyur khala kajiwui maramli a kapida lei, kala awui katam kashi hi Master Economics li khuida lei, PhD akhana, ana matuiki kaji hi youth perspective wui maramli ana matuimira. Khanuithotda kasāda arui kathāda yangkhuida lei, Tangkhulwui avabing hili, shanaobing hili, kala thangthangwui mirin hili kathāda yangkhuida lei kaji maramli ana matuimira. Athangwui chili ina ishi khanaopali introduce masāranglakha. Achon Chuina matuimiki kaji hi social, women values and virtue da, shanao akhawui magun, shanao akhawuili khi mamei leida khalei, kasaka khi mamei leida khalei kaji maramli ana matuimira. Kala Chansana corporate sector da ithumwui ayar ngaleili kachungchung khakva office riri sholaga, khanuithotla, khararthotla ngarumlaga, ot kachungkha sāzatda khalei apongwui maram chili kathāda sāpaira kaji chi, avabingnala theikhuilu, nathumwui naongarābingnala theikhuilaga kathāda sāpaira ithumwui ram hilila kaji chi, ithum apong phākhavai vang ana chi matuimira. Kala arui Pokrizatna matuiki kajipanava youth perspective. Ishiwui hi naomeikapta ali haikahaina. Khiwuivang khala jilaga, aramala ali naomeikapta matuingasakra, malung changlāk kahaiya mayarnao akhana ya, kachungkha ithumna theihaira. Awui amingna RN Ranmung, kakāmilu. Athangla introduce sāmihaira, apreiva hili Eileen Raingam kahona, Eileen Raingam hoi. Ani prei khani Guwahatili base sāda lei. Ranngamla awui naomayara Thanzatwui avāvana. Kapammilu. Naomayara akha leida mathālāk eina nganaoda lei. Ithum agaharabingli introduce kasā eina ngasoda apreiva ngarālila sāda khalei hi khiwuivang khala jilaga ithumlila, khanao khanālila, apreivabingnala hithāda phaningmida rāngarumkhami chi ningshilāka. Chi ringphā kachangkhatta kaji chi hāngkhangaina. Kala ana aja ithumli matuimiki kaji tuipong china institutional reforms and economic growth kaji maramli matuimira. Apong ngatei ngateida ishiwui panelist bingna khuikāmiki kajina. Hiwui lung hili rāzang kahaiyabinglila hithāda zatvāki chi hāngngaiya, panelist avavana minute 15 matuimira, athumna ngarānhaida khalei topic bingwui maramli. Hi ningsangda nganākhuisa, kala nathumli ishiwui comperes bingnala paper mira. Chili question ngahānkhangai chi set kasāmilu, khiwuivang khala jilaga athum hi kachungkha hāngngai jina. Kha ithum atamnala kateokha pung akha makhai shikha kuhimeira, maleithukida 15 minutes mang mihaora, chieina question chi, paper chi khuimilaga kapimilu, ngashai kharā atamli ishina hili ngarumkhui kapai chi ngarumkhuimilaga question sāmira, kala chiwui answer chi athumna miluishitra. Khanishida zatvāsa, panelist bingna athumwui khare sāda minute 15 hi athumna athumwui ngarānkahai chi matuimira, chili ishi yaruibingna nganālaga question chi sākhuilaga kakhaniyapali question answer sāra, kala naomeikapta ishiwui president na, aja ishi panelist bingna, ithum Tangkhul Shanao Long, Tangkhulwui shanaona kajiyabing saikora zingkum 25 kathāda zatvā kaphāra khala kajiwui statement akha khuishokra, vision. Kala chiwui statement chi, chi zatvāsa jiakha khi ot pamei sālaga, kachikathā apong aning anang eina ithum zatvāra paira khala da mission akha khuishok, mission khani kathum mati phangā khuishokpai. Ina hili hithāda pāshokpingaiya. Ajawui zimiksho hiva kharin hiva, mangāli zatvāki kaji shongza tharzari, yekshok kakhuiya zimikshona. Vision casting atamna aja ithum hi. Tangkhul shanaobingna zingkum 25 lung hili khi mamei sāvāsi, sāvākaphāra, kala kathāda sāvākhangai chi haophoklaga zatvākhavai sāmameisi, sāvāpaira kajiwui ngasan ngayei zimikshona. Hāngkhamatin kala rāzang kahaiya saikorana mathingrik shākhui nganākhui theikhui kazakzakta wuklungli romkhui sersa kaji chi hāngngaiya yang. Hina kachang ithum kacha khalatta mangwui maningla shimkhurwui vang, Tangkhul yurchatwui vang reisang khavai ngasāsa. Tangkhul yurchat reikasang hi okathuiwui reikasang aponglila ithum zangda lei kaji chi mamalaisa. Ara atam hi ina panelist bingli mihaoga, rimeikapta Father na kakhuimiranu, kala chiwui maron maronda Achon Chuina khuimiranu, chiwui thili ishi Chansana, kala Aphokna, Ranmungna da ithum hi mathang mathang tāmamansa. Ishiwui alung chili teomeikha break khuikhavai leisālala sāsa, arui hi Father li atam hi mihaoga. Saikorali chingri hairanu. I hi athang ithum panelist bing ngasanrumlaga introduction kathāla atam makhuiasa, minute 15 mang leihaokada, chaokada yang, chieina president and executives, kala aja rāngarummida khaleiya kathānabing saikora, kala yaruibing saikora, nathum saikorali, iwui shong eina chingri kahaiwui salam sāda leiya. Kala aja ili matuimilu da, TSL Vision Casting, yarui rin, kala dharma rin, social and religious perspective li matuimilu da ili chance khamiwui vang i ningshilāka. Subject pa hi haknahaokada, kala atam pa hila shirot hao, chieina katonga cover masāmara kha, iwui theikakhuiva, aja iwui role va, yaruibingli kateokha machuk khangasak kaji china kaji hi, i theikhui, shānkhuida, kateokha point akha khani highlight sāhaoga. Laga ina matuiki kaji hi, Shanao Long mangli rinda mamatuila, Tangkhul ahupvawui yarui rin hi kachikathā society ithum ngasāngai khala chang kaji hi, iwui theikhavā kateokha share sāngaiya. Makashung sālapaiya, kathālala project pa hi kasāhaoga. Chieina i first slide. Varivarana okathui kasem atam chitharan chili awui ningrin ithumli haimihai. Eden yāmguili ringphālāk kahai, leikhayā, khavāt makhalei, kakhanang, malung kharing makhalei, thāda kashunglāk kahaiya apamna da ithum shānkhui. Chikathā mang, chikathā ningrin hi Varivarana ithumwui okathuilila leida leira da shānkhui. Marān Isaiahna chapter 11 verse 6 to 9 li kathāda kapimi do. Chingri kahai awungana rākhamung chitharan, kharāngna yaonaoli ngasoda pamra, kala khuirāngna menaoli ngasoda pira. Seihao, kazingkha kala kaikhamathao shakei phomrumra, kala kateowa naoshinao akhana athumli thānra. Simuk eina singom phazārumra, thāda vāmamanlaga khi hāng, iwui kathara kaphungli athum kala kashi, kala kashimānla maleiluimara, kaja yirai tarada kachipem thāda Prohowui theithangkhamei okathuili pemhaora. Hikathāwui mang hi ithumli Varivarana chitheimihaida khaleina. Jishu Khristana rāya, leishingaroklu, Varivarali leishilu, khongnainaobingli leishilu, kala chingri kahai leikashi okathui nathum semlu da ningkhami mihaida leiya. Phongkhami lairikli Johnna kathara Jerusalemwui mang shimānlaga ana khi thei, Chiwui thili ina kazingram kathar akha eina okathui kathar akha thei. Kala ina akhon akha wungpamkhongwui eina vaorāda shāya. Yanglu, Varivarāwui shim thihaoki kaji mikumowui ngachaili lei. Ana athumwui amikwui eina chara mitmira. Kathi kaho hi maleiluimara. Ningkachot kala chapta ringkhanga akhon maleiluimara kaji, kaja kharewui otbing hi kānthuiser haira da Bible na ithumli tekmateilāk kahaiya okathui, tekmateilāk kahaiya mirinwui shongza phongmihaida lei. Kha chithāi chilila, ithumwui Tangkhul miyur jihaosa. Thāda aja Tangkhulwui context eina kapihaokida, mirinwui shongzali zatlaga, shongfa chili, shongpakli rānganinglaga ithumna khi theikhuida lei? Pukhangapa. Varivarāna ngashitmi kahai chi ngatei hanghai, ithumna da leida khalei aruirui phipam hiya ngatei hanghaihaida da shānkhui. Apong kachungkha eina, dharma rin, yarui rin chilila, chilala, reikasangwui apong chilala, ithumwui ngashan, kala aruihon zatnada khalei lifestyle chilala, katam kashiwui apong chilala, ithumwui history, thotchan, kala ithum khalatta khipākhala da politics hilila, ithumli mungda khalei aruiruiwui ithumwui governance system lila, ram akha eina akha mashit khangarok chilila, ithum hi vātlāk eina matheikhuida leimala kaji hi yaruilila machuk ngasakngai. I sāngda hiwui matangli maphaivāmara. Point bing hi thāda yaruina note sāmikhavai i hāngngai. Chieina, kachangchangda Tangkhul yurna da next slide li khavāmilu. Ithumna 2050 li ngashanvālaga rinda khalei hi kachikathā mirin khala? Iwui theikakhuiliva, ningkhān samkaphanga, freedom. Kachangkhatta Varivarāna ningkhān mikahai freedom chi ithum enjoy sākhavai, chingri kahai samphangkhavai, khokkha kasā leikhavai, reikasang kala kharing kharakli mapung kaphā, progress and prosperity leikhavai, ithum social cohesion kaja, individual, yarui, kala leida khaleiya institution, longnao katongwui ot ngarut ayayava ngarumlaga, ithumwui society hi kayākha kashungda leira, okthuirumra khala kajiwui social cohesion. Dharma rinli jiakha, dharma rinmang machila, manglā rin kazanga, Varivarāwui thikashura mi ngasākhavai kaji hi ithumwui vision na da i hithāda shānkhui. Chithāhaokida, shilāk eina hānghaiwui thili, next slide li ina vālaga, proposed vision statement mati sāngai. Number one, vision statement hi, a mature and responsible society with strong families, leaders with integrity, respect for human rights, liberty, et cetera. Thāda chingchuinao sāthuihaida Tangkhul tuila chak masāthei phalungmanei chieina, Tangkhul tuili khalatlaga ina sāran vāran katheiya kala mapung kaphā ashang. Hikathā ashang hi 2050 li ithum mang sāngaimala? Number two, a society firmly rooted in Tangkhul identity, yet evolved with time and age. Kaja, atam kala thot khangacheiwui alungli, Tangkhul ngashanli ngaziplāk eina pheisin kasā ashang hi project sāngai. Kakathumali, a self-reliant and progressive society. Reikasang kala khalatta Tangkhul yur akha sāda ringkashapa ashang hi project sāngaiye. Naolāk eina, a Christian society deeply rooted in values of the kingdom of God. Varivarāli katheiya, kala Varivarāli khangacheeya ashang hi project sāngai. Katonga hi hāngkhavā hi atam zanghaora chieina ina thukmeida machukkapaiya apongbing da ina slide akha khani discuss sāngai. Hili katonga mavāpaisālala, atam hi 15 minutes wui alungli i kupsang khavai hotnara. Khare sāda, Varivarana chizi khami magunbing kala apongbing, ishi Tangkhul yurna Christian values and principles hi avangarā nathumnala thānlaga, hipa hi promote sāki kaji. Leishi khangarok, chimi khangarok, khamashung khangarongli nganingtit kaji, mashun chili compromise makasā, lumashan kathei, khangkhuimi kathei, hikathā katonga hi Vareshirinwui magunbingna. Kala hi Vareshirinwui angayungbingna. Hipa hi promote masāsila. Athang hāngkahai thāla, dharma rinman machila, manglārin kazanga spirituality khaleiya yur mangasāsila ithum hi. Church vākāya, preaching la tarākha sāya, otsakliva khangama khangashaomang, khokha makasā, kateoteo, iram, naram, ishi shang chiwui alungli, ishi shimkhur, nawui shimkhur chiwui alungli ngananglaga kapampa hina akachanga sāda leika, ithumwui society hila. Machukmilo. Kala shimkhurwui apongli jiakha, ina athang kahāng thāla, yarui hi khangazipang, yarui ngasāra jiakha, shimkhur kaji hi mathālāk eina ngakuiki kajina, nganaoki kajina, yokki kajina ithumna. Kajiva shimkhur hina yarui shangwui pakrina. Shimkhur hiwui eina yaruili ngasā, yaruili pakri ngasāki kaji miphu katong hi rarkai. Chili avangarā nathumwui ot ngarut haklāk eina leiya, kala nathumwui role mateomana. Ajala ithum shānkhuida lei hi. Chili kateokha thāda machukngasakngai aja ithumwui shimkhurbing hili. Aman saklāk kahaiya mirinwui values kala ithum hi Tangkhul ashangva kho kaji hi nanaongarāli nana tammiki kajina. Chili ngasoda atui alā jiakha, avaramwui tui hi tammiki kajina. Aja ithumwui Tangkhul wui ramnao arambing hili matailāk eina Delhi, Mumbai, apam khangateili pamkazat officer sākahaibing china English na mathākhamei thāda, English hina kashungkhamei thāda, Hindi hina mataikhamei thāda, English, Hindi mang tammizatda lei. Ithumwui Tangkhul tuila malaihaira, naram tui eina tangda malaihaira. Hili matailāk eina ara preigaharnila athang kahāng thāla, ram ngateiteida ngakum ngarok haokada, rasa ngarok haokada, avawui ram tamkhuilaga, avāvawui ram tui tamkhuisi khala da pungpālāk eina pamda khalei naongarābing tarākha leida leida. Kathāsi do. Ithumwui Tangkhul yur hila 2050 li yur akha sāda ngaziplāk eina leira jiakhava, na iwui ram tui, kala yurwui, Tangkhulwui yurwui tui hi malaihaiakha identity hi shimānphok haoki kajina. Kha machukmilu da hāngngai. Ithumwui shanvai chonvai jiakhala, avangarābing, apam kachivali machine na raklaga katonga sāserhaira. Ithumwui shanvai chonvaila machine na rakphokserhaira kaji thāsālala, nanaongalāvali, nanaomayarali, avāva, avava nanina Tangkhulwui ngashanwui pāngthem matammiakha, rākharak matammiakha, khipāna tammiura? Hikathā hila history mangmang sāngasakla, museum li malang matheingasakla, 2050 lila hikathā hila leingasakfusai kaji hi machukngasakngai. Next slide khavāmilu. Kala ithumwui ngashan, customs, traditions and values. Varivarali atam kasāngkha matheila kharā, Vareshirin da matheikhuila ithumwui hi, ithum hi Tangkhul ram hila hao thāda okthuisai. Kha chithāsai chilila Vareshirinna ithumli tammida khaleiya makunbing kachungkha ithumwui shang, ami ithumwui yurwui khikha zatkhanā ngashanli leisai. Aja leileiva pamda lei. Promote sāki kajina. Aja ithum hi India nala theimida, yangsangmida, customary law kaji hila ithumli practice sāngasakfuda lei. Kha leilaga, hikathā hi leilak mina katonga malaingasakngaida leida lei kho. Ithumwui custom bing hi pheinai sālaga malaingasak haosa da mi kachungkhana hotnada leida. Ishi Tangkhulwui custom hila makapihaisila, mayihaisila, avāvabing, nawui naongarābingli hibing hi mamida maronsila, khararchan khipāna pheida lei. Awo ayiwui chānphei khipāna sāda lei. Hithā sākho kajiwui preservation khipāna sāda lei. Kathem thangkhamei researchers bing atam raihaira da, ithumla makapihaiakha British Museum mangli theira. Museum mangli vāngashankhuiki kajina ithumwui imaramli shimānserki kaji atam rāhaira da hila machukngasakngaiya ima Tangkhulnaobing. Nextly ina kathān leadership wui matangli yarui shang hi ngatar ngasakra, ngazip ngasakra, makang ngasakra jiakha kathān kaho hi mikumo, mi khom kathei mang majila, akhalatta ningkathar, ningkatong, khamashung khongrongli compromise makasā mi ngasāphalungra. He Tangkhul kathān sākhangaibing, hipa hi machuksa. I khalatta iwui shimkhur, o iwui vang mang phan machuklaga, yaruiwui vang mamachuk khamiwui vang. Nashiva shimla sākhuihaira, kha naramliva, ramnaobing chotlāk eina leifuya. Aruila, ithumna ngararda khalei, zatvāki kaji kachungkha leida leiakha, na iwui kaphaning mang china, khamataiya sāthuihaida, yaruili malaihaiakha, kathāora. Kha khamakanga, kala kakashunga, kathāna hi khipāna semura, avangarā, nashi shimkhurli, nana haophokmilu. Nanaomayarali, nanaongalāvali, kathān sāngasaklu. Shanaobingla kathānwui role khuiphalungra, women empowerment. Ishi Tangkhulva, kasāng khareli patriarchal society da. Mayarnaobingna yekda khak shichinda okthui kharā rāshung kahaiya society da. Kha chithāda vāshungsila. Kathāda shanaobingna ithumwui decision making li, ram khamungli participate sāra khala kaji hila machukranhaira da hāngngai. Khiwui vang khala jilaga shanaobingwuili pangshap panglāk eina lei. Panglāk eina lei. Chieina ashama co-panelist bingla tarākha hāngvāfura chieina i next slide li vāka. Next li ina hāngkhangai, ngatei khangarok leisālala, chon makānlaga otsak khangarum, kala okthui kharum, overcoming differences. Overcoming differences. Leikashiya Tangkhulnaobing, ishi yur, Tangkhul yurna chi sālala, katonga ngaraichāser machi makho. Zatkhanā practice sāda khalei dharmarin ngateida leikho. Denomination la khangateila leipapamma, atui ala khangateila leipapamma, ramwui tharila ngateida leipapamma. Khangatei kachungkha leisālala, Tangkhul yur hi ashang akha sāda ngaziplāk kahaiya ngasāra jiakha, ngateida khalei hi ithum overcome sāphalungra. Chon makānlaga khi common good kali leikhala kajiwui ningkahak chi leiphalungra da i hāngngai. Lastly, i hithāda taida khalei kharar ngahong, sāyur vāyur, hanthing hanrā, khayok. Leikashiya Tangkhulnaobing, ara matailuimada ithum ngahong. Arui thing hithāda shokda kahak hakva tatabingna phungungda khalei hila Burma wui eina shokda leira da. Ithumwuili maleithura da. Kharar ngahongla kuphaira. Sāyur vāyurla kapshai serhaira. Aja rāshungda matamkhuida leimana. Ithumwui naongarābingli, rārāda khalei thotbingli, khi nana mimaronra khala? Ithumwui kongra, ithumwui leida khaleiya awonbing, ithumwuili leida khaleiya, hiyākha tekmateilāk eina leida khalei masi hi, ithumwui naongarābinglila mamisila, 2050 li ngateihaolapai, ngacheihaolapai, aja ithumna hiwui step la makhuiakha. Kha machukmilu Tangkhulnaobing. Ningshilāk haira, nathumna chingri eina nganākhamiwui vang. Iwui 15 minutes hi hili kakupna, discussion wui ashama thāda kachikathā ngahānngai leiakha chili chānphei sāluinaosa da hāngngaiya, i ningshilāka organizers bingli, kala hina katang sāka. Minute 15 mang haoda address la masāluimara, rāzangkahai saikorali Varivarana somiranu. Ili mikahai tuipong hili kachungkha hāngngaida khaleina ya, kha minute 15 hili kathāda hāngsikhala da machukda lei, chieina hili slide li chitheimi sākha, point bing china mathang mathang kachungkha meikhaingaiya, kha minute 15 mang haoda teomeikha phaptākhavai mang ithum machukngarumkhavai sāsa. Shanao akhawui kasaka aman kasak, kala shanao akhawui awuili khalei magun, khamathā chamaram jina ya, English liva virtues and values jiakha English liva chithāda shilāk haowa. Tangkhul tuili hotzak eina tuiakha eina mapenramna ya. Chieina shanao akhawui aman kasak, khayā kakā, kala awuili sākathei vāda khalei awui strength, kha inner strength, alung eina kashok awuili sākashap khalei chiwui maramli matuiki kajina ya. Chieina chi iwui tuipongna. Chieina ara next chili, shanao ithum hi khipālākhala, shanao hi chiyākha ithumna chiyākha aman saka da ithumli chiwui maramli matui thākha shanao hi khipālākhala kaji hi ithum theilāksa. Rāzangkahai saikora kala online through eina nganāda khalei saikorali shanao ithum hi khipālākhala kaji hi ithum khalatta theisingkhuilāksa kaji hi hāngngailāka. Shanao ithum hi Varivarawui sakrinlāka, aman saklāk eina mathāsek eina semkahaiya shanaolāka. Ithumna Bible li yangakha Haokaphokwui 1 wui 26 li, kala Laa number 139 wui 14 li, chili English eina pāmilu, Tangkhul tui chi mathālāk machinamana ya. Fearfully, wonderfully made ya. Varivarana mathāsek eina semkahaiya mikumo shanao chi nala ila zangkho mathāsek kahai, aman saklāk kahaiya milāka. Varivarawui pāngthemlāka. Kala Galatians 3 wui 28 li pākha, Varivarana ili, ithum shanaoli aman saklāk eina khuiya. Mayarnaona chongmeiya, ngaraichāda ana shanao mayarnao makhaila leishilāk eina aman saklāk eina khuiya. Chieina shanao chi chiyākha aman saka kaji kho. Chieina shanao hi khipākhala, chiwui vang eina shanao hi shimkhurwui longnao yur mapung kaphā semkākhavai, shanao ithumli pangshap kachungkha mihaida lei. Shanao akhawui khamathā chi chiyākha kashung kajina. Shanao hi shimwui khamataiya chilāka, shimkhur khamathā semkākhavai. Kala shanao ithum hi yurwui kaphā ava sākhavai, ithumli Varivarana aman saklāk eina semkahai, okathuiwui shimkhur, rarmeikap kajiya institution jiakha shimkhurna, family na. Eden yāmguili semkahai chiwui akhavaiva sāda, khamathā shimkhur gahara naongarāli semkhavaiwui pangshap chi ithumli mikahaina. Kayākha hakmakhā, hakkhamahā pangshap chi shanao ithumli mihailikhala. Ithum shanao akha sāda Varivarana ithumli khami hi ningteokhavai maleilākmakho kaji chi hāngngaiye. Ithumna Mission 25 wui 23 li kapā chitharanli Varivarana Rebekahli hāngkahai chi, nawui wuklungli nation khani zangda lei jide. Na nation khaniwui avane jide. Kapaila, ithum shanaoli Varivarana chākha nation wui avane, ithum hi ningteokhavai ithum khikha maleimakho. Nali mikahai makun chi ina mashichinthura jiakha, ithumwui value hi, ithumwui aman hi suitāra kho. Varivarana ili saklāk eina semkahai chi suitāra kho. Chieina Tangkhul shanaoli Varivarana hiyākha aman sakda mathāsek kahai, hotchamri kahai azak amai sāri sak, ithumli khalei pangshap chi Varivarana ithumli Tangkhul shanao akha sāda aman saklāk eina semkavaine. Khiwuivang Tangkhul wungram hi semkākhavai, nali ava sāda chihokharāne, ava sākhavai chang. Chieina ina chili ama akha theida leire. Ama hi khipākhala jiakha Finland wui Prime Minister 2019 to 23 li sākasā Prime Minister chang. Awui ming hi Sanna Marin. Ina khiwuivang awui ama hi nathumli chitheikhala jiakha, ina shanao mati phangā khuishokda khaleine, ina ningchānglāk kahai, ili kahao ngasakda khalei shanaobing chi ina khuikashokne. Khiwuivang khala jiakha shanaopa hi, ithum Tangkhulnaona, ithum mathemne, village li pammeida ning mateoalu jine. Shanaopa hili kasem kapharā ava hi, i kathā ngazanlāk kahai avane. Sanna Marin hi nganuilākda leilaga ani preikhani hi pāngkahaine. Khamang kazā avāvane. Chiwuivang ani hi pānghailaga avāvana ali nganaokakāne. Ali nganaokakā chiwui awui makharar chili, awui ngasotnao, shanao, Sanna Marin wui avawui ngasotnao shanaonala katom milaga, shanaopa hili nganaokakā. Laga ana Prime Minister thuikasā. Okathuili nganuimeikapta Prime Minister thuikasā hi ane. Finland wui Prime Minister achākum cham ngasāmkahaine. Ithumli chikathā kahaka mi semkhavai, makun leilāk kahai, pangshap leilāk kahai, ava kasā khavai ithumli miye kajina yang. Chieina ithumli chiwui, thāda by chance eina okathuili thāda shanao sāda chihokharam maningkho. Nali chiwui purpose kharing leida ithumli chihokharāne kaji hi rākazang kachivali chi phaptāngasakngaine. Atam maleimada thakmeida tākhavai sāse. Chiwuivang Varivarana ili chākha mathāda ava ngarā shanao ithumli chākha mansakda, nation wui ava sākhavai, shimkhur semkhavai, yur semkhavai nali semkahai, awui sakringkhuida chākha mansakda semkahai hi, khiwuivang aja ngazankahai khala. Okathuina, Tangkhulna, Tangkhul ngashanna, Tangkhul ngashanna, shanaoli ngazanmeiye, teomeiye, mathukmane da khuihaokhala. Hi khi, hiyākha mansakda semkahai shanaoli khiwuivang aja hithāda khuida khalei khala kaji hila, ithum teomeikha yangrumse. Mapung phāmeikhavai. Ithumli mikahai, ithumwui values, virtues, hiyākha khamathā hi khangkākhavai, makhangkāla tāda khalei hi khiwuivangna khala. Okathuina khiwuivang chithāda khuihaokhala, iram mayurna, ishiwui ngashanna khiwuivangna khala kaji ithum yangrumse. Hi shanaobing, ningsanglāk eina nganālu, ayarli pam shimli nganāda khaleibingla, iwui malung kharing chi vaoshok khangaine. Khiwuivang khala jiakha ina point mati phangā khuishokda lei. Shanao khalattana, shanaowui aman kasak khayā kala magun hi matheimane. Ithum khalatta matheithura de. Na hi yurwui avane, shimkhur semkhavai, Tangkhulwui avane. Inaomayara kathum lei, ada phalajan hāngmihaire. Yur matiwui avane, naongalāva akha naomayara kathum. Athumwui tharā chiwui ava chi ine. Athumli mathāda, athumwui generation mathāda shokkhavai, semkhavai, semki kajipa chi ava ine. Nali chiwui pangshap mikahaine. Chi ithumna mahotnāthura jiakha, iwui value hi, iwui aman hi teoda phungra kho. Iwui khamathā acham aram chi mina yang kateo phungra kho. Chieina chi khiwuivang khala kaji chi ithum yangrumse. Chieina iwui aman kasak chi ithum khalatta matheithumane. Chieina leikashiya ava ngarābing, naongalāva ngarābing, ithum hi okathuili by chance eina kharā maningmana. Nali thāda ningteokhavai shanao thāda chihokharā maningmana. Ili mina yarmana da hoya, kha iva 100% shanaona. Shanao, shanao sāngailāk eina sāda khaleina. Shanaowui makhun chi phongshok khavai sāra da i shanao ava, nao matiwui ava sāda khaleina. Nao mati hili i semra, hina yur, shimkhur, nation, iwui naoli zangsakra da i hotnada khaleina. Varivarana ili chiwui vang chihokharāna. Nalila chiwui vang chihokharāna. Iwui makhun chi, i khalatta nyemda makhuipaimana, theisa. Kakhaneli, shanao khalattana shanaowui mashun mangākmitheimana. Kala mangākmirarmana, chiwui vangna ithumli nyemda khuikahaina. Ithum mashun hi, ithum mangākmimada, ina mi akhawui mashun mangākmi chila. Igaharli michang kasāwui vang, inaomayarali michang kasāwui vang. Shanao shanaoda longshimli chi, chi khangapai chi haisālu, rāra sāra. Ithum mashunpa hi mashungkhui phasa. Shanao akha eina akha ngākmingarok phasa. Theimingarok phasa kaji hi. Chi maningakha beyond, ithum 50 li, hithāda leisāhaiakha yang, shimānhaora, Tangkhul shimānhaora, ngachei phalungra. Khangachei step akha ithum khui phalungra. Ithum justice makasā eina, thāda point khani kathum hāngga. Shanaona shanaoli mangākkhami, mangākmikharar, matheimikharar chi khi mamei khala jiakha, tarākha leiya, hāngkhavai kachungkha lei, atam maleimana, point khani kathum hāng thāda hāngga. Chāmsāda, shanao akhana vāthuilaga nao mapharāakha, nao kashungva kaji hi, khipāna blame sādo, ngashanna sāya. Kha ngashan chili khipāna do, anivana maning, amuivana maning. Shanao chili chotngasakda khalei chi, teoda khuingasakda khalei chi. Shanao chinala nao makapharā chi. Mayarnao makapharā chi, ava chinala. Maningmana, hi Varivarawui pangshapna. Varivarana thāda khamina. Kala okathuiwui medical term li hāngsa jiakha, mayarnao kapharā, shanao kapharā hi, shanaoli maleimana, mayarnaoli khaleina. Kala nao kashung kaji hi, shanaowui mangli leiya da khareli phaningsāda, maningmada, khareli check up makasāwui vang dala, ara check up zatlaga, mayarnao eina kachungkha rāda khaleina, mayarnao eina rāya, shanao eina rāya. Kha aja ithumna hiwui mashun hi, shākhali 20% mang phap tāda khaleida, village li, Ukhrulli pamlala phap makatā chungmeida lei, shanaoli phenda lei, ithum khalattana, ithum khalattana. Chithākha ithum kathāda chuikāpaira? Gaharnaoli vālalaga naongalāva lei chi theitheilaga vālaga, naongalāva chi rao thāda shaolaga chipatda lei. Shanaowui khayā khangkāmida leila? Shanao khalattali, shanao khalattana khi ngākmida lei, khi chipatda khalei maningmala? Ithumwui khayā hi kathāda kākida? Machuikāmara. Thākha ngashanna ithumli kathāda chuida khangkāmipaira khala? Ithum khalatta phap matāakha, rimeikapta ithum khalatta phap tālaga ngākmingarokki kajina. Yang, hi saklāk eina i khuingasakngailāka. Kala, yanglu, angatho speaker na hāngda khalei chi, i chara tāngai. Awui malung kharingana chara tāda matuingaida khalei chi, iwuilila ngarai kachang wuklung khaleina i chamngaiya. Shanao kayākhali yomda khalei, chipatda khalei, tukmida khalei hi. Achālaga ithumna, achon Luingamla eina John Rose wui eina Shanao Long hi haophokna jida. Shipai mayangnaona chithāda rape sāmida tukda chipatkha, hithāda shok. Na gaharna, na naongalāvana, na naomayara, na naongalāvali, na shāvali, na zarvali chipatakha, gaharli michang sārala? Preiva, na gaharli, na naongalāvali michang sāda leida. Kayākha namshanlaga haida lei, naongalāva kayākha chara tāda lei. Mashun ngākmida leila ithum eina ithum? Chithākha kathāda ngashanna ithumli khangkāra khala? Okathuina ithumli kathāda khangkāra khala? Hi 2050 li hi masāpaimara. Ithum ngachei phalungra. Ithum khangkāmingarokra. Ithum ngākmingarokra. Shanaowui mashun chi, shanao ithum khalatta rimeikapta phap tāra. Chiwui vangna aja iva mayarnaoli mahāngmara, shanaomangli hāngki kajina, shanao sāhaida. Khangateiwui nishi chi mayarnaolila hāngkhavai kachungkha leisālapai. Kha ajiva, shanao ithum phap tāsa kaji hi kachungkha leiya. Athang speaker na hāngkahai thāda, michang masāsa, na gaharli michang masāsa, na naomayarali michang masāsa, shanao ithumwui mashun chi khangkāmisa, theimisa, ngākmisa. Marda leida. Shanao chara tāda khalei. Khanuithot shākhaoli hāngshini hi ningteoda leiya jishi chi marnarala? Hanjishat hi ningteoda leiya naongalāvabing jishi marnarala? Kha iwui ina ministry sāda khaleili yangakha, iva chi leira da khuiya. Chi ithum mangakmiakha kathāora. Ngapon thuikahaiya, shoikahaiya, tātungkahaiya, mayarnao eina. Chili, mayarnaopa chiliva khamathā shanaoli khuingasakngai, shoikahai shanaopa chiliva ai second na makhuipaimara, makhuipaimara. Khipāna, avana, amuivana, azarvana mashungda leila? Gaharnao eina preinao phophaira, chenhaira. Ai, rimeinao masāngasakpaimana, marānao masāngasakpaimana, unglo da kharli ungda. Preiva chiliva kasham haora. Justice sādala khipāna, ava avāna. Shanao ithumna maningmala chi, ithumna ngakmisa chi, phāya kaji maningmana kha ithum chi ngakmiki kaji ko. Ya, i hāngkahai kachungkha leifiya. Chieina masākapai atam chili, Malalana nganingkahai Taliban na, chaka strict sā chili, 11 years li nganingkākahaina. 15 years li ali nongmei kapdala, nganingkakāwui vang, education mira kajiwui vang. Chieina 17 years li a award samphanghaowa. Kala hili Rosa Parks ina ningchānglāk kahai khanina yang. Ana khiwui vangna, shepshi kacharpa chili seat machika, bus li seat makachikāwui eina haophokdala. Ana nganingngaiya, a hi ithum thākha khangazanmina, slave wui background eina kharāna, kachika yurna. Thāla ana nganingkālaga aja a phaolāk kahai award samkaphangmina. Chiwui vangna shanao ithum khalatta teoda makhuimara, nganingkāra ithum, nganingkāra, Malalawui thāda. Ithumwui ngashan chi ithumna nganingkāhaiakha ngacheihaora. Chieina ama chi chilila chitheida leira. Chieina thākha ithum shanao hi mathāmeida sā kathāda, ithumwui Varivarana aman saklāk eina, chuilāk eina semkahai chi kathāda restore sāsi khala ishi Tangkhul shanaobingli jiakha, shanaoli apong kachivali word tammi phungra. Word tam kaji hi ina khangpava, school li, college li vāsa kaji maningmana kha, seminar, workshop kathā hi training again and again sāluilaga sāngaiya. Hi Shanao Longwui kathānbingli hāngngaiya, kala ithum katonga katomisa. Hi Long Longwui kathān katonga hili seminar sāra. Chieina Longphangli vāra, chieina village to village vālaga shanaowui mashun hi seminar li mathāmeida, munmeida sālaga hi sāsa chi i vision hi haingaiya. Chithāhaiakha 2050 li ithum ngacheihaira sāra. Shanao ngacheihaiakha Tangkhul hi automatically ngacheira ko. Ithum avana. Ithum shimkhur kasem, yur kasem hi Varivarana ithumwui pāngli mikahai ko. Chieina hili ama akha zangda khalei chi, Jacinda hina New Zealand wui Prime Minister sāsādala chākum chang. A hi, ithum kathāwui shimkhurna wo, avāla police na wo. Avala khare khangam school akhawui, thāda food supply sākhami akhana wo. Chithāsālala, kahaka akha sā, akhava thuingasāya. Ana kathāda sādo, a 17 years li awui aunty na ali katommilaga politician haophok haida. Ithum katommi ngaroksa, ithum ngashan kala, zakhanali ya. Hili na shanao akha eina akha katommi ngaroksa. Phaptāmi ngaroksa, chithākha, ithumli Varivarana aman saklāk eina mikahai chi, ithum restore sāra. Shanao mayarnaonala hi ngākmiki kajina. Chithāhaiakha, ithum Varivarana semkahai restore sāra ko. Chieina ithumna 2050 liwui vision haikhangai chiva, seminar sālaga, ava ngarā katongali hi phaptāngasakra shanaowui mashun hi. Chieina ithum shanaowui mashun chimang ithum nganingkāra. Agahārali naomayarali michang masāmara. Aja naongalāva kayākha yomda leikhala Tangkhul. Shipaina kasāliva chaka nganingkālaga, ithum igaharna inaongarāna sāakha, ngathummi pamhaorala, chiwui vangna ithumli nemda kakhuidala. Chieina hi ithum mashun hi ngaraichāda theilaga Tangkhulwui beyond 25 vāki kajiliva yang, ngaraichāda phaptālaga, ithum katom ngarokka nganingkāsa. Chithāhaiakha, Varivarana ithumli mikahai khayā aman kasak chi restore sāra. Chieina next li ina hāngkhangai chi, shanao akhawui magun khamathā chi i explain sāluike. Hi ina kapitā kahai chi slide li chitheimihaolu. Hiva ithumwui wuklung eina kashok inner strength li kahāngna ya. Proholi khangachee, Proverb 20:31 chi pākha, pātālu, 10 to 31 chi, chili katonga zangda lei ya. Khāngkathei, chimikathei, chikat khami ngachangkaka, shimkhurwui vang ning kato lumashan khalei shaikhalang. Explain sā, chungna matingai fe yang thālala. Ithum ngacheisei, shanao mashun phaptāsei, nganingkasei, kato mingaroksei. Mashun khayā chi restore sāsei, ningshilāka. Check. Ithum chotngarok sāra yang. Ngashantālaga Tangkhul chonsari horchamri eina, yāmguili awon khawon thāda, machu kapeida khawon thāda, yanglaga ningyāng ungnai, mathānai. Ithum yarui akhashi nganingkasāra shilai ithum kapam apam chieina. Akhashi nganingkaka hina ngasoda, nawui yāpāngli pamda khalei, nawui pāng, wui shong pamda khaleibingli, ithao achiva na hornada theida lei kho da akhashi hāngmingarokse cho. Cho, ningshire, yarui saikorana pammise. Ithum katonga hi mirinli thāda khamathā hāngkhami chi important sālāka. Corporate kachi tharan, banking kachi tharan, thukmeikharda, vāshungmeikharda kathei ithumwui alungli zangkapta leira. Chiwui alung chili hunnakha ili mikahai atam hili ithumna akhum mati eina nganāngarumsa. Rimeikapta corporate ot kasāli teomeikha hāngmingaiya corporate wui maramli. Kakhaneli hikathāli zangra jiakha na kachikathā skill set darkar sā, kachikathā khanuithotbingna education background li khi mameina rāzangpai kachi nganāngarumsa. Kakathumali iwui ot kasāwui experience li hunnakha hāngmiga. Khamateli Tangkhul Shanao Longwui vision li ungsunngaiya. Banking hiva haklāk kahai, kala vast sālāk kahai institute, organization na akhana. Ithumwui town alungliva banking jiakha ithumna phap katā hi pheisā deposit vākasā, pheisā withdraw kasā, kala loan kakhui, hithāda theingaroksa. Bank jiakha ithumna shamlāk eina phaptāsa jiakha, ithumwui private banking da leiya, government banking da leiya, kala investment banking dala leiya. Private banking kala government banking bing hina khi sākhala jiakha, customer bingli azak eina azak theingaroklaga, pheisā azak theilaga deal kasā, hili ithumwui corporate term eina front office retail banking da hoya. Investment banking kachipa hina khili hāngkhala jiakha, azak, pheisā azak makathei, customer azak makathei, kha bank eina bank business sākhangarum, bank eina bank akha ot sākhangarum, chili investment banking kahona. Ina sāda khalei hi investment banking na. Ngasotnao kaikhana or Bangalore apam chili kapam chili, Tangkhulnao kaikhana ngahānkharā lei, loan khuingaiya, na approve sāmikhavai khi apong lei do, bank statement hi edit masāpai do, kathāda account shor do, chi ngahānkharā kachungkha leipapama, kha ithumwui ot sāda khaleipa hinava investment banking da hoya. Hili ithumva bank eina bank khararchan sāthuingarok haowa, ithumva customer li, ithumva pheisāwui azak chi theilaga kasā maningna. Hili skill set hi khi mamei darkar sā, khanuithotbingna tamda khalei, kala tamkhuikahaibingna kachikathā qualification leilaga rāzangpaikhala jiakha computer kathembing rāzangpaiya. Ithumwui foreign language katheibing rāzangpaiya. Kala commerce background bing, accounting background bing, kala MBA katambing, hibing hina business administrative katambing, athumbing hina rāzangpaiya. Advantage kachungkha khaleiwui ngachai chili ithum shanaobingwui vang matailāk eina advantage khi mamei leikhala jiakha corporate liva gender equality hi leiya, equal opportunity hi leiya, company wui policy review kasā tharan, decision making kakhui tharan, ithum shanao mayarnao makhaimimana. Ithum shanaobingwui vang work life balance da nana nao pharākahai chitharan, nawui nao nganuida leilaga nali kachāng tharuk shutila khuingasaka, chithāda haimiya. Chimang machila nao khanganao hili, nao hi nganuihaokida preivamang maphungpaithukida gaharawui khangachon sāhaokida paternity leave dala gahara ngarāli zimiksho tharātang shutila khuingasaka. Thotna reikasang athishurda shanaoli khangakā thi sāda zingkum akhali na kachāng tharuk mang shuti khuipai maningla work from home da na nao nganuihaokida nali zingkum akha shimwui einala ot sākhangasak leipapama. ithumwui soft skill enhancement program hikathāda hi kachungkha leimi papamei ithumwui corporate li. Ina ot sākhare atam hi iwui first bank hi Deutsche Bank da hoi, Germany bank na. Tolop teolāk eina haophoka. Tolop hi teona haoda ishāvana ili ngahāna. Iya, paishonao, nawui tolop hiva na khalatta langrinrala da ili ngahāna. Ishāvana chi khangahān chi atam chitharan ina college li tamrākahai iwui mirin chi ngashanunglaga, atam akhali college canteen li vālaga, shaikhangai mashaikharar, cafeteria li vālaga, zākhangai mazākharar chi phaningunglaga, teolāk sālala iwui vangva ringphāna da khuihaowa. Ina offer letter chi khuilaga iwui ningli khi decision khuikhala jiakha, thangkha mathangkha i lakh zāra da ina decide sāya. Ithum mikumowui mirinli theory of life, principle of life kachi leingarokserda leira, kala hi leingasakngaiya. Iwuila leipapamda leiya. Khare sāda ina, Varivara iniwui angatakliva ini, Varivara ini chihairakha, iwui sāran vāran chi ina sāra, ina masākathuk chi Varivarali misangra, ali chihamra, ali pokhuira kaji iwui shitkasang akha leiya. Kakhaneli vision kala target khalei. Ithum hi short term plan leiphalungra, long term plan leiphalungra. Teolāk sālala ina iwui tolop hi thangkha mathangkha chithāda zāra da khamachuk leiya. Ithumwui otpam hili matailāk eina level phangā leiya. Level phangā hi ara level khamati kazanghaira. Aruila akha vāthuda lei. Hotnāphara i. Short term plan, long term plan khalei chitharan, ithum hi sākhuiakha, i hi sāra, ina hi sāngaiya jiakha na kathā mameida vāshungra kaji na plan sāpaihaowa. Long term plan nana hi i khi sākhuingai jiakha, na hi ungshokakha, hi sākhuiakha kali vāpai, kachili zatpai kaji chi plan, target leiakha, vision chi leiakha, masāngailala, chotlala, ngasheilala, nawui otna ngakhun thuihaowa, na vāzanghaowa, na vāshunghaowa. Now we got to appreciate and acknowledge kaji hi, mili ningshi kathei, nali sāmikahai, mili ningshi kathei, sāmiman katheiya mi akha ngasāngaiya. Chotlāk eina leilaga, nana makathei atam chili, nana mashārang kaji atam chili, ngasotnao kachikathāna, shimkhur kachikathāna, khararnao kachikathāna, advice mikahai hi saklāk eina khuida, as, ningshi theirala mayang, ina masākathei atam chili mipa hina ili ngachonmihaida leidei, ina makathei atam chili hithāda ili sāmihaida lei ko chi makhamalai. Ina masamphangsālala, Tangkhulnao kachikathā akhana samphangakha, as, ringphānaiva, ina masamphanglala, iwui khongnaipa china samphangda, ana Tangkhul represent kasāna, ithum society wui vangna, kaji chi ning haklāk eina ningshi theilaga, khangkāmi theilaga, acknowledge sākhami kaji hi iwui theory of life na. Lui khavābingna mā lingsanglaga, mā lingkasang mang maningla, khi theishiraila lingkhuipai do da khamachuk. Leikhalonna achinala atam atamwui ot khi mei khuipaira do, kali khili yorpaira do, khi zatda lei do da khamachuk. Pāngthem kathem achinala, sāda khaleipa chimang kasā maningla, khi design sāshokpaida lei do, iwui hi khi chonsā singakha mathāra do, khi color singakha khi machuna pakra do kaji khamachuk. Entrepreneur akha china awui mida khalei service mang chi khami maningla, kathāda i creative sāmeishi do, kathāda i quality service mishi do da target leingaroklaga, vision leingaroklaga, ithum mangā zatvāsa. Ina iwui zatrākahai mirin hili kapaiunglaga, i nganuida leilaga, ramli ishāva iva Teinemnaona, shimpan kahai chili khangping kasā kahaina hāngkahai thāda, phaningunglaga nganuilaga, shiki mithai da zatnālāka, shiki mithai loshai kasā, lupā akhali mati kazang, haru mithai da mithai kachara leisai. Chi loshailaga, ina ngashanrālaga, aja ina nganingda khalei hi, iwui vangva, mirin shongza hi kahaka, aman kasaka akha ngasai. Aja Tangkhul Shanao Long vision. Thuikahai achon ngarā, ava ngarā chili ithumna kathāda phaningung leikhala jiakha ithumna athumli kaping kapang sākashapa malung kazanna da theiko. Aja ithum Shanao Long jiakha khili chānjam ngasakshi do. Ithum Tangkhulnao jiakha nali khina theingasakshi do. Avaram sokhami ramna kaji hi khili ngaheo ngasakshi do. Tangkhulnaowui identity, shanao akhawui identity, nawui roots chi khi eina theingasakshi do, chi hi phaningung ngasakngai. Germany da ithumna Germany kaji country aming kashā chitharan, country chiva gari khamathāthā aman kasaksak okathuina mamachukvākharar gari semkashoka country akhana. Ithumna Italy da khamachuk tharan country chiva Angdam, fashion li theilāk kahai style kashan kachon shanmai chanmai hiya semkashoka country na. Ithumna France da kathei chang ashiva perfume mang dam khamathā semshoka. Aja Tangkhulli khi eina theingasakshi do, ithum Shanao Long. Ithum shanaobing, ithumwui mashun, ithumwui rights vang nganingkakā, kala khokkha kasā hi raira. Mayarnaobing, ithum shanaobingli katom milu, khangkāmilu, ithumwui sākathei vākathei hi shimitmi kahai maningla, nawui partners na da, nawui ot sakrummeina da machutlaga ithumli promote sāmilu. Avāva, ava ngarā ithum government job, government job machiasei, ithumwui alungli khi sāshokpaida lei, khi machukpaida lei, khi mamei apong leida lei do kaji hi machuksei. Problems kharā chitharan ithumna, as hiwui vang eina hithāda masāpai thuwa, hithāya, o chithāhaowa da excuse khami pa maningla, solution hi kali leida lei do, solution hi kachi eina rāpaira do kaji hi ithum machukngarumsei. Ithumwui miyurva hāngsei jiakha talent leilāk kahai, matammilala, mahāngmilala, sāthei vātheilāk kahai miyur akhana. Kha ithum hi teokha ngachāngshiya. Kateokha ithum consistency chi maleimana ot kasā chitharan kakhang kaji vātāhaowa. Chiwui vang eina ithum hinala problem akha ngasāda leiya. Aja Shanao Longna ithumli makhongmi kahai kho, makhongmihaira kho. Decision va ara ithumwui pāngli leihaira. Shanao Longna hila chila da vision kachungkha kasā sālala, nawui iwui contribution mazangakha, nana ina manganingkāakha vision hi maungshokrarmara, complete masārarmara, masemshokpaimara. Khanuithotbing, ngasotnaobing, ithum financial stability hi darkar sālāk haira. Financial lansin stewardship hi ithum kathei darkar sāhaira. Na i ngarin kahai chitharan ithumwui shimkhur, ithumwui society, ithumwui church, ithumwui community hi ngarinhaora, shāngmeihaora, ringphāmeihaora. Ithumwui alungli or ithumwui ngashanli zatnalāk kahai akha lei, shimkhur akhali mi akhana ngathapaihaira jiakha, ot sāhaiakha, tolop zāhaiakha, amangli depend sāthuikahai, ana main supplier thāda, ana main supporter thāda, kaphunga china phungshonhao, kakhangpa china khangshonhao da, kachot hinala problem akha ngasāda lei kho. Shanaobing ithum thangthangwui shimwui ot ngalāngmang chi kasā china mashapma kho, ithum homemaker chi mashapmana, ithum mayur semkakā, ithum community semkakā, community maker kaji hina ningchuk ningrin sālaga ithum ngashong zatvāsei. Leida khalei ithumwui local mangli focus kasā maningla, khalei hina shapai machila, okathui thotna reikasang athishurda, mangāli khi leida lei do, ngashanlaga khi tamkhui kapai lei do, tam ithum ngahomsei, reikasang kakashung chili ithum ngahomda muivāsei. Khararnaobing, mamalaimilu, khanuithot ithumbingva nathumwui pheichonli yunna, ithumli khokkha kasā tammilu, leishi kathei tammilu, khayāshi kathei tammilu. Ithum pangshap kayākha leilala, leikashi maleiakha ot maungshokpaimana. Resources kachungkha leilala, makatommi theiakha aremana. Mi kachungkha leisālala, khokkha kasā maleithurakha ithum ot mangā makhuipaimana. Aja TSL wui vision li mapung maphārarmara, ithumna hi masā, nathumna mangachonmiakha. Ithum hi avava eina yangkhavā chitharan, nawui field li, iwui field li, ithum hi mathāser haira. Kha ithum nawui field li hithāda sāusei, ithum khokkha sālaga rāusei kaji atamli, teolāk awui khikha masāshokrarthui. Chieina nana sāda khalei apong chili, nana kachikathā mi akhali tammipaira do, kachikathā mi akhana tamkhuingaira do, ithumna mi avavali inspire sānishiva, ithum rāzangkahai mi hiyākha hina mi akhamanglila, khanimanglila tamchitheishapnishiva, or tammingaingaroknishiva, ithum khokkha sāda kharā chitharanva, ithum hakmeikhar kaja pheikar ithum khuishaphaora. TSL wui theme li Reminiscing for the Future da hānga, hi hāngda khaleinava, thuikahai mirin chi ngashanunglaga ithumna khi tamkhui kapai leida lei do. Tamkhuilaga mangāshong ithumna kachikathā future, kachikathā mirin shongza chi ngashanvālaga, theilaga zatngaida lei do, kaji chi ithumli phaningngasaka. Ithum hi architect avavana da machukmisei, shim semkakā, Tangkhulnaona Shanao Long kachikathā shimli pamngaida lei do, kachikathā design sāngaida lei do, kaji ithum architect avavana, ithumna semkāki kajina. Aja TSL wui theme song li kahāng thāda, achikun mati vāshungda horei Tangkhul Shanao Long chi. Aja mayaosangphokakha, aja ithumna ot hi, ot ngarut hi mahaophokakha, ithum zingkum 25wui thilila ngarai kaja situation li leisāra. Shanao Longwui khanaowa program liva, khanaowa samkaphangliva ithum hakmeikharda mangā khuikahaiya mi avava ngasāsersei. Khanaowali ina khararchan akha hānglaga kupsangngaiya. Tata Company wui former chairman, Ratan Tata, ithumna shāser leira, theiser leira, ithumna shaida khalei machi, chili Tata da kapisang kahai chi chang, kala chieina haophoklaga ithumwui airlines kashungda ithumna tongda khalei flight kashungda hi awui company na, ashiwui company na. Ali 2018 li interview akhali thāda ngahāna, "How would Ratan Tata would like to be remembered?" da ngahāna ali. Nali, nawui ming kashā chitharan, na okathui eina kānthui kahai chitharan, nali kathāda phaningung ngasakngai do, nali kathāda theingasakngai do da ngahāna, ana ngahānkāya. "I would like to be remembered as a person who made a difference, not anything more, not anything less," da ngahānkāya. Ana kahāngpava, khangachei khuikharāya mina da theingasakngaiya. Khamathā khuikashoka, semkashoka, sākashoka, makarkhuiya mina da theingasakngaiya. Aja ngarai kaja question hi nali ili ngahānsi chiakha, na Tangkhulnao akha sāda, Shanao Longwui ranu, Tangkhul as a whole li ranu, nali nawui aming kashā tharan mibingna kathāda theingasakngai do kaji ngahānsi chiakha, na khi ngahānkāra do? Chi ithum katonga question sāngasakngaiya. Cho ithum naomeikapta, mirinli pāng makapheluiki chithāda akhashi panglāk eina kaphesi cho. Kathem thangkhameinaobingna hāngda, na i katom thei ka makatom theili khalei chi hi pāng kaphena thei da hāng ko, china theikhuipai chi ko. Katom theimeisa, Tangkhul Shanao Long malingmeiranu, kakashungwui vang, sākashapwui vang, reikasangwui vang, thot thotna ngachān sāranu. Tangkhul Shanao ithum income leiphalungsa, ithumwui vision chi, ithum target leilaga, ithum vision leilaga ot sāvāsa, ithum hi architect avavu ko, nana ina Tangkhulwui vang khi shim semsangngai lei do kaji hānglaga kupsanghaowa, ningshilāk haira. Ningshilāk haira, aja ngashun hili kaphaning hāngshok khangarok kala theikakhui hāngshok hāngzang kasāli ilila sharuk khuikhavai chānra khami vang ningshinai. Iwui vang matom khuikhavai atam akha ngasai ringphānai. Arui ina aja ngashun hili ina Tangkhul khaung khani kathumli yaovālaga ina theikakhui khani akha hāngngai. Ithumli siphan zingrot rāra or kala kashi rāra jiakha mi, ithumli ngākmikhavai mi nganingngaira jiakha ithumna ninglumkapai thāda, aja hithāda pan kathā sālaga ithumli kashak kazā makhuiungkapai kathāthā leilala, ithum iwui shimkhurliva kashak kazā ngarinshapra kajiwui ningkhalum chi, kashak kazāwui pongli ningkhalum chi i leingasakngai iramnaoli. Ithum hi yurwui shong einala khalattana mungkhavai ngatanda lei. Khalattana mungkhavai khuirākahai jiakha, or maningakha khalattana mungkasā atam chili hanungkahai jiakha, ithum hi kashak kazāwui pongli khalatta ngarinkashap hi darkar sāi. Mikumo mirin kharingli lanla darkar sāhaokida ithum kashak kazā linglaga yorkhui khangarokla leikapta lei. Kha mayorkhui kapaila yaokida, yorkhuishimei yaokida, malingthu kaji kashak kazā yurla leida lei. Shepshina orphan crops hoda marākahai kashak kazā dala hoi. Ithumli lang jihaosa. Achiva, achikum Chingjaroi kala ram khangatei khani akhali khaling theida lei. Kha hi khalingli ningnā mayao, yorkhuishimei yao jihaokida malingthura ithum. Khanuithot lang khikhala kaji makathei leikapta lei. Da hithāda yorkhuishimei yaokida kala khalingli ningnā mayaokida malingthu kajiwui vang eina shimān mamānlaga ithumna lingkashai kashak kazā ayur mashing suitāda lei. Kashak kazāwui maram hili ina matailāk eina hāngkhangai khangatei akha lei kaja, ithumwui zingkum han kala zingkum thei hina ithumwui phasāwui vang kannāmeikap kaji kashak kazā akha ngasai. Ithum zingkum han kala zingkum theiva awui ichichāwui atam angaretli zatlaga kakhar kala khamathei sāhaokida kashaila shaiphāmei kala aka akaila mazangmei papamana. Aka akai mazangmeithu kida ari shichinlaga lingkakhuiwui chance teomei papamei. Awo iwui thotli zingkum han kala zingkum thei hi ayur chungmeida shaisāhaokida ayur ngateteidawui eina nutrients, vitamins samphang sāhaokida athum phasāla mathāmei papamsai. Ithumwui thotli thingnā raha kashai suikatāli langmeida shaikasang ayurla suitāda lei. ithumwui kongrali kharda khalei thingnar hai ithum kayākha shailākda lei do. Ina hi ngahānkhangai maramnava, ithum hi kashak kazā zāsangda paiphon kapuili langmeida phasā phākhavai sāusa jiakha ithum hi vitamin ayur chungmeida shaikasang darkar sai. Kala ithum thingnar ha ithumramli ari supplements mi kateiwui eina pheisā tinglaga vākashai pāli ithumwui thingnar ha ithumramli leida khalei hi shaipaida lei. Pheisā matingla ithum phasā phāpaida lei. Chi hāngngai. Kala chili ngasoda aja ithum ngachaili rāngarumda khalei ithumbing khalattana lingkashaina chungmeida leida lei ringphai. Hili na hiwui pongli nathumna theimeikhara kha hili ina akha hāngsanghaoke. Hanthing hanrā ayur khani kathum manatda linglaga aka akai control kasā. Hila khamataiya akha ngasāda lei. Yāmgui kuimareida rāla or angachai angachaili chanam lingsanglaga chanamwui anganam chi aka akaiva maningchāngthui jihaokada aka akai marāmana da khararnaobing chi thāda sāsai da hānga. Da ari arai singlaga aka sāthatkhavai ari chi singlaga lingkhuiki kaji mahutliya, ithumwui awo ayina sākasā asak avā chi shukhui. Kala ithumnala sāmamānda, phāshokmamānda sāshapsi kaja ithumwui phasāwui vangla, kala ngaleiwui vangla phāmeikhara. Khararnaobingna hāngchitheikahai lei, luili, lui kuimareida maharthing, khararwui maharthing hi lingsangngai, maningakha tankuinaoli shunsangngai kha awui anganam chi yākhaokada aka akai marāmana ji, luili. Hi katheila zangkapta leira, kasāla sākapta leira, sākapta leiakha chungmeidala shokranu. Ithumli government wui eina samphangda khalei mamachi yur hi, hipa hiliva achālaga ithum awo ayina singsā. Ayurva hina kasik kasā kala aka akai khangshapmei kaji theikakhuila leida lei. Chithāda theikakhui leihaokada hanungga kaji tharan mamachi maleisāmada kasak samkaphangla kachungkha leida lei. Ara atam akhali government wui eina chithā haiwun mathākhamei yurna jihaokada ithumli khuiungmilaga ithumna chi linglaga kashak kazā hongkhameila theikhuihaira. Kha atamwui lungli ayur khangatei akha ungluida lei. Hipa hinava amachi masākapai ayur. Lingsangngailaga lingkhare kumliya haiwun mathālākra, azakla mathāshunra, kha nana amachi sāda khanaokum lingsanglui kaji tharan, shomlui kaji tharan, makharlui kaji. Arong masāthatla, angarong sālaga haikahai yur chila, arong teosang mamānlaga yurthuikahai ayur. Ara ithumna lui vāzāke, o, yāmgui sāshaike chithāda leilakha eina tangda athā lochingkhavai kasā hi leida lei. Ram okathui ka, apam khangateiliva hi rāshungngaina, iramliva chi marāshungngasakngaimana. Hi mi kateili shokda khalei chi yangkhuilaga tamkhuihaosa, ithumli marāshungngasaksa. Kala khalatta khangarinwui maramli khangazek tharan, ithum hi khalatta kashak kazāwui pongli khalatta ngarinlusa kaji eina ithum khalatta theimachi paimachi makahai masāpaimana. Government Agriculture Department wui mibingna hāngkaching kaji lei, ithum Tangkhulnao kum kachida lui vāsanglaga mamachi kum kachida rākhuiching kajiwui khararchan leida lei. Da ithumwui lungli mashing or ayur paimeisa, kala ithumna leida khalei chila mashimānngasaksa jiakha ithum hi theimachi paimachi makahai masāpaimana. Ayur avāvamang lingkashaiwui sākaza ram kateiteiliva theikhuingarokda lei. Farm hiriri sālaga ayur akhamang khalingwui sākaza. Ireland kaho apamli alu ayur akhamang lingkahaina. Kumkān kha kalāshilāk eina aluli aka zanghaokada haiwun mamathāthuda kathai kacham rāshokhaowa. Da ayur chungmeida lingkashai hili ina phaningkakhui khani leida lei, kankhana khani leida lei, khareli arui hāngkahai Ireland wui khararchan thāda mashokkhavai. Kalāshida ayur akhali sāzalala ayur kateipali masāzakha haiwun suitālala haiwun acho masākha kathai kachampa hiva maleimara. Kakhaneli ayur chungmeida kashaiwui vang ithumwui phasāli kaphā khalei hi khani hi khamataiyana da khui. Kala chili ngasoda ajakum ithum theingarok haira zingyet zingkāngwui pukhangapa climate change crisis hiwui. Iram lumsang haira, kazing kharo mong ngachei haira. Ithumna sākasā thāda lingshai kasā, theishirai, tharazat ithum kharewui akha masāpaithura. Thākha, hithāda ngacheida leihao, da Siphan Zingrot hithāda rāda leihaokada, Siphan Zingrot hili ngakkashapa shim semusa. Mi kateiwui shimli ngayin zatki kajipaliva. Da hi sāusa kaji eina mi ngatei hāngkahai, ram ngatei hāngkahai mi akhali rāsāmi khavai mangaraipampaimana ithum. Kaja ithumwui ramwui maramli ithumna chung mataimeikapta, mathāmeikapta ithumna katheina. Kala iramla lairik kathemnao theithangmeikahai mi kachungkha leihaira, athumli ngasanlaga ithum khalattana phāshokkhuiki kaji akhana. Chihaokada ithum hi longnao akha sāda, yur akha sāda sākhavai kachungkha leidalei. Chili ngasunda ina katotlāk eina hānghaoga atamna ngazeohaokada, Wortamrinwui ponglila kateokha hāngsangngai. Amei bakmina hāngchinghaola naoli phone eina kharuiwui maram. Da hi katattāsa iramnao. Hi katattāsa kaji eina mayarnaowui khangachon, mayarnaowui sharuk darkar sāhaira. Mayarnaona shanaobingli kala naongarā lairik katamli ngachonki jiakha iram shanaobingli tara tākazatli atam machishot ngasakluipaimarale. Tara tāzatki kajiwui atam chi shimli pamlaga naongarā lairik kapāli mayon singmisi kaja, naongarābingla lairik katam ringphāmeira, ningkasangla ningsangngaimeira. Tara hi mavātla shimli leingasaksa jiakha water tank, tanki hi semphalungrale. Tanki akha feet 9 kasāng, feet 9 kapak, 11, feet 11 kasāng, akachui. Hi akha kasemli lakh 2 shikha zangdalei. Hi zur kachāng tantan ramayā khuilaga chipuiakha, mi shini kakā shimkhur akhava, kumpeida tarawui vang khuikakazā maleila okthuipai kajina. Chieina aja iramnao hili yaronnao, mayarnao rāzangda khaleibing nathumli challenge akha sāngai. Water tank, tanki akha semkhavai lakh 2 ung ngaranlu, ngaranphokuse. Chieina ngasoda, ina hāngngailāk kahai akha leiluifai. Tachang, ithum shanaowui phasāwui maramli. Aja ithum Tangkhul luiyamli mi hiyākha leidalei. Hiyākhawui tangkhai hi shanaona. Hiwui tangkhai, hiwui tangkhaiva naopamwui pera leidalei. Kazāhaoda masāpaimada khuishok kahai, theingarok sālei sorkhangasai leidalei. Da iramli khiwui vang eina naopamwui kazāt hi hiyākha honghaokhala yang da ngathing kaji eina rimeikapta iramnao. Tara makhamangwui vang einala ngasādalei. Tara mamangakha UTI, urinary tract infection hi leihaowa, hina ngaironda naopamli kakazā ngasak kahai lei. Tara phasāli tara vāthaira kaji hi ithum ngachee einala theishapdalei. Yangang sāyakha tara vātdalei, mathing ngasak phalungra. Chieina kakhaneli, kala hina matailāk kahai akha ngasādalei. Mayarnaowui shong eina tharkhamatheng khavāt hi leidalei. Mayarnaowui khayā kathar makathar, male genital hygiene hina shanaowui vang cruise ngasādalei. Chieina iram preinaobing, ava ngarā, achon ngarā, agahara ngarā, maravaiakha phasā mangasomara kaji hila leiphalungralei. Da hi kathāda nganingra jiakha i khangazannao ithumwui matik maningmana. Doctor Honsanpi Long, Doctor Pakmi Long athumna yangsangmiki kajina. Hi hāng kaji eina da yaruili matuikapai tui maningmana se dala machukpai. Kha yur chāda kha miyur akhawui mashing tangkhaili sāzada khalei problem akhava ithum yarui ashangva ngazek ngarum ngayi da phaninga, ning ngasharmei khavai. Da shanaowui naopam kakazā hili mayarnaowui sharuk kahaka zangdalei, khareli sensitive sāmei kharkha area sāhaokada khalatta kathāda yangsangra khala kaji makatheila zangsāra kha mataimeikhar ravai khavai tara khavāt hina mataimeikap kaji akha ngasādalei. Chieina athumwui water tank semlaga, tara leimeilaga, tharmathengmeihaosi kaja shanao phasā phāmeira. Phasā phāmeira. Tara mavāphungthuda taikakhui atam chi naoli, kala shimkhur mataisang khavai kasāli atam chi shotpaira. Naoshinaowui wortamrinli atam chungmeida chi shotakha, ningsangmeiakha, katamnaola na, or naongarāla ningsangngaimeira. Katamnao ningsangmeiakha, khanuithot ningsangmeiakha, yurla shimkhurla makangmei papamra da, ithum ramwui kharing kharak hi lakh 2wui water tank china kachungkha ngachonpaidalei. Tara hina khamataiya ngasādalei. Okay. Chieina naomeikapta, ithum thāda ngaleili shailaga okthuida khalei miyur tarākha lei okathuili. Athum pamli government wui einala, big big companies, companies kahak hakbingwui einala, athumwui ngalei ngapon haokada, ichicha ramli ngalei mangarinmada, ichicha ramli mapamla miramli rao sāzatda khalei tarākha lei. Ithum ramlila shokpaida lei. Khare kum Nagalandli phasā mashaipaimara da kakham chi phaningunga hi hāng kajina. Seisāla makhampai, mashaipaimara da khamda lei. Miyur akhana shaikakasai kashak kazāli ngateihāngkahai mi akhana mashaipaimara da rākhamda lei wo. Hi shamlāk eina, thāda kashak kazā yur akha chi mashaimilu da kahāng maningla, ngashanli sākazana wo. Kaja ithumwui kashak kazā hi ngashanwui akai akhana. Hithāda miyur akhali amachut sāshimānmikida sāda khalei hi sharā khalei, shamlāk eina hāngpaimeithui kaji, ithum Tangkhulnao, ithumli Tangkhul tui mamatuipaimara da marākhammana. Kha Tangkhul tui tamkhangai ning chi ithumli maleingasakmana. Hithāda ngaireo da mi akhawui amachut sāshimānmida lei. Aja Tangkhul Shanao Longna Vision 2050 kaji eina ina machuk kakhui akha lei. Zingkum magada phangāwui thili, iram hi mi kachungkha shim maleila, ngalei mangarinda shim maleila okthuisāra. Iramva amareili, border li leida leihaokada, khu, country khangateiteili khongnai sāda leihaokada, chili ngararkhavai shongfa hi, or khamong hi ithum sāda leihaokada, ithumli amik zanglāk eina leida lei. Aruihon shongfa kahak hak semrada sāda khalei hila chiwui azak akhana. Chithāda sāda iramli pheisā tara phongka shilong thāda rāra, kha chili ngasoda ithumwui mashun kala ithumwui ngalei kachungkha compromise sāhaoki kaji atamli leida lei, ithumna mangākararthuda. Da iramwui vangva pung apālāk kahai atam ngasāpai. Chithāda leihaokada ithum hi lansin rinlala, yarui rinlala, khamakanga shimphung masemsangngai kasā masāpaimara lei. Kala hili Shanao Longna sharuk kachungkha khuipai, hāngkahai thāda, mangāli hāngkahai thāda, khare sāda, khalatta khangarin kashak kazā. Kala ayur chungmeida lingshaishapda phasā phākhavai hotkhanā. Wortamrinli ningsangmida atam kachishot. Ithum mikumo kharingli phasā phāmeida kakazā maleila ringshapkhavai sākhangayi kasā, kala atamna khangachei khuikharā chili nganingshapkhavai khi sārakhala da makhamachuk. Kala ithum hi yur machut ngakhaikhang eina leida khalei mi akhana jihaokada ithumwui ngalei ranu, ithumwui aman saklāk kahai, aman milaga malokhuikapai ithumwui yar ngarumkhangai ningai. Hibing hi teolāk kahai thai, kha hi atam chāda mashungkhuihaisākha, hina ithumwui shimphung ngazip ngasakra. Hi hānglaga tanghaowa, ningshinai. Ishiwui athumli pamda khaleibing chi hivak pāda pamhaosa cho, questioner atamli chi ringphāmeihaora. Chi ngazin shong rāphok kahai kasi kaida, hiwui mangā hili kachungkha hāngda lei, ithum nganaimeisa. Ithum aja hithāda ithumli hiyākha wuklung ningyāng tonglaga ngaranmi kahai athum rāmatuira da angchorang ya sākhui maningmana. Chonthangwui eina ishi Zoom call sālaga ngazek khavai vang, khangarān atamlila, kala personal phone sāngaroklaga, aja ithum Tangkhul Shanao Longwui vang, 50 years, 25 years zatvākida khalei hili, kathāda vākaphāra khalei kaji hi, athum hi shong shong phaningung phaningvā ramli mapamsālala, phaningkhuilaga kasāna. Rāzangda khaleiyabingnala encourage la sāsa, athumwui vang maningmakho, ithum saikorawui vang kho. Hili kathā pammilu laga, aram question sāngaikha, mic la khangarānmisa cho, ishina prepare sākahaibing chi hāngmira. Mashokmisa, aja eina kupaora. Ashama pakmirara, aja eina mi kachungkha vārara thei. Ishi hili kharāmang maningla chang, ringphāsa, phasāwui vangla phai, manglāwui vangla phai. Kha ithum katamla tamkhuisa. Chieina kharāmiserlu, hiwui mangā hili kachungkha hāngda lei. Avung rāngairondala rāmilu hili. Mangā hili rāpammilu, hiva hi lummeihaorara. Laga ishi mic la khangarānmisālu. Aja ithumli hiyākha sakda ningsangda ngarānmi kahai ashi phangābing, athumang maningla shimkhur ngasotnaobinglila zanglaga, ngahānung ngahānvā sālaga ithumli hithāda ngarānmi kahai hi, ithum aremma mangasāngasaksa, question akhamanglala ngahānngaroksa. Kharāmilu, ningshinai, nathumna request sāda khalei chi, ngahān, chiwui athishurda rāmida khalei vang. Rā chibing chila hili rāpamsa, mangāli kachungkha hāngda leiya. Okay. Athang ina Ranmungli mathāda introduce masāmi kaji, khi hāngnikhala kaji, kaikhana hāngrāda leiya, khisāda mathāda mahāngmi makhalei da, khiwuivang khalei jilaga Ranmung kathā yarsho, Tangkhul yarsho hi ithumwui vang darkar sānaida hāngnaora kajina, thākha Father wui khanangai paishina. Father la chi papa meikha Father wui chili ara mahāngki. Ranmungwui na ali ama atam makhuirangkha hāngkhangai panava, ithum shanao akhali personally ali contact leida khalei, communicate sāda khaleibing vanga, khangathuma screen alungli ithumli support kasā, encourage kasā mi akha ngasāiwo. A khipākhala da zak matheiranglakha, personally ilila kachungkha encourage sāmikahaiya mayarnao yarsho akha, agahar akha, naomayara akha, meiva akha, apa akhana kaji chi, yarui hili rāzangda khaleiya. Kala ithumwui YouTube eina yangda khaleibinglila hāngngai. Hikathā gahara, hikathā avāva, hikathā naomayara, ameiva, apa, ithum kachungkha darkar sākahaina. Ithumwui lungli, mayarnao kayākha, avāva kayākha, anaomayara kayākhana chiwui ithumwuili yangngarumda lei, rāzangngarumda lei khalei, ithum hi kasirngaiya. A kathā mayarnao ithumli ithumwui lungli. I mayarnao maleimana, ngalāva nao khani leiya. Yang? Iwui gaharanala, Ranmung kathā thāda phap katāwui vang aja i hikathā thādala matuipaida khaleina wo. Hikathā hilila nganingpaida khaleina kaji chi. Yaruibinglila hāngngai. Preinao kachungkha, angthor Johnna khanganing thāda, aruiwui hili achon Chuina khamatuikahai thāda, mamatui kapaiya. Akhamor kharapmikahai thāda leida khaleiya. Preinao ngalāna, shanao kachungkha leida lei ko. Kha nathum maningmana, ithumwui gahara phap tāda ithum thāda matui kapai, nganing kashapa, gaharnao, mayarnao kachungkha leihaira kaji chi, aja hikathāwui program rākhui kashok hili ithumna atam hi khuilaga, yaruibinglila chitheikhangaina. Shokzang, shokzang masāsa, ishi rāzangkahaiyabing. Asha akhamava unghaora ithum. Nathumna nganāngailuila, hāngngailuila, atam maleiluimara chang. Chieina zimiksho hiva sakta khuihaosa, tanghaora. Ara ina, Ranmung, apreiva, Ilimlila, ningshingainai. Thāda encourage sāmilaga, thāda thānungmida khalei, ngasongmida khalei chi. Khanao khanālila, shanao longna, or unit unit na, organization kateonao manglala hokra atam tharan chili, mayāmilu kaji hi aruina hāngngai ko. Aja ishiwui panelist bing hi, aja mang eina matangla, khanao khanālila, teokhameiya program lila, teokhamei jiakha hili kahakli maningla, village wui level kasā atamlila, rāngaiya kaji miser ko, ithum phaningkhuilaga unghaosa, ithum khi sāsa kaji chi. Arama questionnaire li mathāmeida ngarānkhavai vang ina hi kasatsangmi khangaina. Nathumwui personal sālāk kahai question la ngahānmilu. Kala matuilaga ngahānngaikha, mic la mika, kapika chila, lairik la mika, khangarān miserlu, ara ithum Ranmungwui atam mika, ali, 2:40 ishiwuili atamla khari khuihaora maram pava ithum hi 1.5 hour huimeilaga kakhui kahaina. Chieina ithum hi pung 4 va vāpaihaolapai. Aja ithum pamvāngarum sāraosa. Ranmungna atam khara khuimiranu. Ningshinai, achonli pressure kachungkha parmihaira atungli. Nathumli atungwui eina hotākida kasā atam chili gap chi fill sākhavai kachungkha soida nervous zathaira. Ground hili khanganing kakhanena achakumla TMNL pashina students wui hikathā meet organize kasāli unga. Ina topic hi khiwui vang eina kapangkhuikhala kajiva, ishi Tangkhulli relevant sālāk eina theikhuihaowa, institutional weakness eina economic growth hi kateokha ishi hi ngazanmeikahai thāda leihaowa. Iwui theikakhuili maram shokda khalei saikora hili institution jiakha organization akha, ningrin akha leilaga organization, TSL kathā, TNL kathā, even government department kathā hila organization, institution sāra. Hiwui functioning mamathā, hiwui clarity malei, pangshap maleiakhava kachungkha shoihaowa. Ishi Tangkhulwui organization, institutional growth hi kachi shong vāda leikhala jiakha pressure group shong vāi, interest group. Pressure group jiakha CSO, CSO da shāda ithumna. Akha jiakha CSO kali lei, akha jiakha CSO kali lei. CSO liva mila kateonao mang sāra, gari petrol fill sākhavai driver coordination kasāla saksāra, condemn letter shokkhui sālala, drafting sāra eina tangda saksāra kajina chang. Chieina ishi Tangkhulwui delivery system jihaosa, hi weak sāna phungao, hikathāda address sāra, and at the same time, lansin ngazanhaiakha shimkhurli langmu kharar phung jiya. Even yur akha eina tangda rot marat phunga. Chinao ngarā eina tangda, or chinao ngarāwui apreiva shimkhur avā katoshi shimkhurla thāda rot marat phunghaowa. Tangkhul hi exception maningmana. Da hi iwui kaphaningliya, table akha nganingki jiakha phei mati chi firm sāphungki jina, phei akha shimānhaiakha manganingpaimana. Father va pailāk eina komlāk eina kupthuihaira, iva gaharnaona. Chieina TSL mangāli matuiki kaji hila thāda learned, khi do nervousness la kachungkha leipapamhaowa. I preivali i hi thāda yuira, ali ina thāda control sāra, i ali khayui khara akha sāra kaji hi i, I have given up. I masāluimana ji. Chotnaiya, manganāmana, productive masāmana. Chipava alama easily thāda makānhailaga sākapai mila maningmana, ala awui stand la ngavai, awui suggestion, advices khuilaga iwui shimkhur hi mathālāk eina stable sāhaira, iwui otwui matangli or matters kachungkhalila suggestion milaga ina improvement kasā kathei kachungkha samphanga. Hi proven fact kathā khala jiakha i preivala kapingai, ila marakhali kapingai. Ina essay akha kapilaga write up akha kapi atam tharan saklāk eina ngayā kapithailaga ngathorshong i preivana iwui computer screen chi rāyanglaga hi yonda lei, grammar yonda lei, sentence yonda lei, paikat eina hāngda thuiya. Malung iwui reaction chi khani jina chi, mayāsi kaji ka, kha malung vāthaoshikla ali kaji hi yo. Kha, okay, mathāda kapingaihaokida ina A da accept sāpapama. Ana at the same time ngayā kapithailaga ngathorshong computer screen li ina shokyangna, ina pailāk eina brush sāhuilu, thāda Saturday kathāli huida thuilaga, nawui chi hili yonlei da, shanaowui matanglila hithāda lei da, da pailāk eina correction mishapa. Chi preikhar khanili communication mathāakhava, khaninina suggestion mingarokakhava improvement chi chili rāi da khui. Inaomayara 15 years kahaira teenager na, ila ali maringkaphā kachungkha leiya, ini khanini complain kachungkha leiya, but we know. Ava maleiakha ini hi maringmara kaji chi survive masāpaimana, ava hina handle kasāna kaji hi hāngngai. Kakhaneli, ina ishāvali phaningunga, ishāvana ithumli saklāk eina nganaokai. Ishāvawui khararchan hi thāda describe sālu jiakha, the simple one saying li hānglu jiakha, "He who has why can bear anyhow." Yang hi arui ka German philosopher Friedrich Nietzsche na kahāngna, Viktor Frankl nala context kateina hānghaida leipamma. Ishāvawui kachot chi yo, nao chi chungna, nao katongli lairik tammasak ngathorshong kakazā, naola shinihaokida. Tangkhulla gaharnaobing hi teokha, avā thāda, shangkha thāda, lion thāda, side li pamhaomei. Chieina ara, hi chotlāk eina nganaokapamma. Izarvāna kahāng thāda, phasāwui problem la leipapamma, arui ka gynae wui problem issues la kachungkha leisāra, ina mathāda phaningungna. Da shanaobing kaho hi preinao ishāva kathā innumerable preinao leisāra da i shānkhuida kachangkhat appreciate sāya. Ithum nganuilakha khonzarda leilakha Tangkhul Shanao Longna kayākha chingri khavai, khuirā khavai, yurli kankakhui shongfala kayākha ot sā, bold sālāk eina kasā eina tangda theikhuida. Aja celebration kasā atam hilila nathumna phanitmang masāla Vision 2050 define sāra kaji hiya thāda nathum ya atam kajida ot sāchinga kaji testimony thāda manifestation akhalāk ithum mayarnao sāsi chi phanit sālaga thāda celebrate sāhaoki jina. Chi ara ina matuikida hili, thāda shepshi tui terms nao, kathā economics terms nao, kathā zangsāla mangacheenalu, nathum hi you are very brave. Sāshapa shanaobing hi. Ina Tangkhul tui eina kharatmira, eina thāda chi follow sākhavai sāsa yang, thāda Vision 2050, TSL Vision 2050 jiakha i matheisāsi jiva saklui ne TSL li khikhala jiakha, that stands for Tangkhul Shanao Long. Vision jiakha nana theikhavā i kali vāra, yang, i chashā mitangai, i hanshi ringlaga, I'm going to make money, earn money, hanshi ringlaga i pheisā tānra ji, it is as simple as that. Chieina ara chi vision hina define na sākida leida khaleine. Ina ara institution matangli matuihaokida iwui speech target hi President Madam, Executive, ina ara hi kathāda khuivāra kaji hi matuingai. Chi matāranglakha, ina akha cover sāngaipana reminiscing for our future da nashina motto haileida hi. Hi mashunglāke. Past matheikha vision define masāpai. Ina ara ina Shanao Longli akha thāda question ngahānngaida khaleipana, nashiwui vision chi nashiwui mang, manglākla, ithum mayarnaowui mazang jila Tangkhul community wui. Yang, nashina vision thāna define sākhuila nashi mangāvāna, ngalā mathāna, confidence leina, educated sāna, income la nachungna, ithum mayarnaoli herhaoki jila ji question sāngai. Thāda chi ithum past li ili hānglu jiakhava, pre-Christian era hili phaningungngai jang, ithum khalatta kathā define sārakhala, ili nganuilakha, hao sāda khalei atam hiya tangmang ting eina hāngchitheiye. Full of darkness, tangmang ting eina thāda chipi kameoli khorumlaga thāda mikla mathāda mathei kaji thāda. Kha ara ina rarsang mamānlaga ngashan khaung atam tharanli, hao sāda khalei atam chilila khamathā kachungkha leisāla de, de yang. Hao sāda leilakha atam chili athumwui society ngateisai, athumwui practice ngateisai, kha athum khi sākhala chi thei. Nao kapharā eina kathi eina tangda khi mamei sāngayi. January eina haophoklaga December season kasho eina season kakup eina tangda khi sāra kaji thei. Awungana khi sā, prajana khi sā chi thei. Athumli tamkakhui, athumli technology vātlāk sālala, athum chi centuries, zingkum hiyākha thingkha nawo ringrālaga phasā mathālāk eina ithum hi, athumna ithumli khuirāmilaga ithum hi Tangkhul community as a genes, race hi continue kasāne. But now today I want to question. Aja ithum Vareshi sāhaira, modernity rāhaira, ithum hi phaptāla ithumna khi sāda khalei kaji chi. What are we doing? Mirinli wui philosophy concept hi khikhala kaji chi i thāda marakli i khalatta ngahān kaji ngavai. And then i khalattana, i khalatta phākakhui. Iva, I am full of inferiority complex. Yang, iya khangazannane, iya makhararne, Tangkhulnaova thāda backward, arui cham tamkaphokne. Chieina, I am full of resentment. Ili Manipur government na chi masāmithura, central government na chi masāmithura, but nganurda khalei chi mashungda nganurda leila kaji chi question sāngai. Inferior, katona miyur sāhaokida school kathā, school khiwui vang eina mathāda run masāthu. Ojā kathāda mavāthu. Ithumwui institution hi kashingli yonhaowaide, de yang. Ngazanakhava lairikla thukmeida, pangmeida hotnāra da, hotnāngaida lakha ishi Tangkhul hi arui hon atam hi teokha ishiwui work values, ethical thāda practices kathā hi teokha shuitākahai thai. Da ithumwui naoshinaobing hi kalāshipai. Chieina ina akha hāngngaipava, Meitei jihaose, I should not be siding this majority community. Ithumna kahāngpava, Imphalna masāmimane, Meiteina masāmimane. Meiteina masāmilākmara ramara. Ashiwuilila kachamnao kachungkha leilaga, ngunlaga athum khalatta problem solve masāranglaga. We have to solve our own problem. Ishi khalattana masākha masāpaimara. And then I'm greatly encouraged. Aja Shanao Longna vision statement akha define sāra da khuilei, but it's a tall order. Mapaimara hi define kasā hi. Ina iwui shong eina kateokha mazansanglu jiakha, empowered and confident TSL oblique Women Society by 2050 ji ko, actively contributing in reconstruction of Tangkhul society as a robust, creative, productive, prosperous and harmonious society. Ina thāda kateokha khalat yangga, Tangkhul tuila mathāda mamatuitheima, English la matharnamda iwui hi thāda saklāk Hindi la manatda thang, panelist kaikhana hānghai thāda chang, empowered. Na theithangmei huikahai, nali capital la khalei, na problem chila solve sākhui kashap, lairik tam, hotnā thangkhamei chi, nathum chikathā, na shanao sāhaoki jina 2050 li. Confident, empowered sāhaiakha confident, i sāshapra, i problem hi na face sāshapra kajiya rāpapamhaora. Chieina ara, ina i khalatta ngarumsanghaina. Nashi Women Society hi ithum mayarnaowui vangla zanglaga, nathumwui vangla zanglaga, Tangkhul Society wui vang actively ot sāra. Tangkhul Society hi kazāt makakazā society, robust phasā khamathā. Creative, problem leihaiakha semlaga solution khuikashapa society akha sāra, productive, athei khamatheiya. Ot kathāda sāra, capital, ithum Tangkhulli hāngsai, ka pheisāla darkar, investment, technology singlaga optimum combination leilaga, kathāda athei khamatheiya society akha sāra, athei khamatheiya society akha sāhaiakha prosperous sāhaoki jina, ishiwui per capita income teolākte. Yang, Nagaland kathāwui average na 1 lakh rāngaiakha ishi Ukhrul district wui ya, thāda 30,000 rupees kathāla makā jina, that's why we are poor. So, ar ithum machamlui khavai sāsa. Thaokha chi rākahaiwui thili ithum hi harmonious sāhaora. Yang, akha eina akha mashik ngarok haoki jila, leikashila mataisang meipaira, lansin mangna define masāmana, athang panelist bingna hānghai thāda, areas kachungkha eina handle sāpaira kha, ithum institution mararkahai atam tharan, lansin mathākahai atam tharan, acham mathāpaimei. Ithumwui naoshinao chi Vareli khuirāpaimei. Manglā Kathara samphanglaga, huikhami samphanglaga, mirin kharing chance chuimei athumwui vang. Chieina ara vision statement jiakha china mashapmana, khangachā ithumva corporate world chieina government departments li, nana vision define sāhai phunglaga chi herhaiakha thāda makhanāluimana chi. Mission statement of TSL da rāluiki jina. Nashina vision define sāhaora, ara mission na define sāluiki jina chi mathāluipai. Ina hilila kateo mazansangngai. Chiva, to pursue such policies and programs with a well-defined milestones, well-sequenced, strategized, calibrated, involving all the concerned institutions and stakeholders in implementing and executing the programs to achieve the targets set, mindset and human development indices to be realized by 2050. Ina chashami tāngai jilaga bus maphākhui, ticket malola board masāakha, I will never reach chashami jang. Chieina chi ot sākhavai vision la define sāhaokida Tangkhul Shanao Longna iwui kaphaningliya firstly Social Planning Committee, Planners Committee da va set up sāhaolapai da yang President Madam li hāngngai, it's a big challenge. Chieina Tangkhul shanaoli capable sālāk kahai kachungkha leiya, learned from different fields, assemble sākhuilu, they will sit together, information technology li kathem, banking services bingli idea khalei, government administration li Madam Zuringla Longla, she will be soon retiring, retire masāsāla she can serve. Aya, chief dignitaries, John Lumlong, athum hila sanglu, income tax, ala corporate governance li mathālāk eina exposure leiya. And other social worker and numbers of workers leiya. Athumli ngashiklaga nathum hina program, policies semki jina. Hila masemphāphāpaimana. Ajakum Tangkhulli Shanao Longli khi pangshap lei kaji eina haophokki jina. 2050 wui chi program chi ajakum semsi manangnao chi shokta mibingna. But aja nana program teomeida sem. Zingkum milestone kachili vāra, zingkum phangāwui thili khi achieve sāra, tharāwui thili achieve sāra da perspective manner eina program sālaga, strategy semlaga, hi hithāda sāra, institution, church lila zangsakna nashi ot kasā chili, schools, government departments bingla zangra, village authority la zangra, youth la zangra, nashiwui Village structure na women society lila structure kachungkha leila zone leira, villages la leira. Nashi hi ngazek kazaklaga program wuila subcommittee da sempapamra, chang, aya madam na hāngdala. Kachungkha initiative khuipai, awon khalingra, carpet kharakla, thāda initiative kachungkhawui vang program la semlaga expert athishurda iwui kaphaningna maximum expertise bing associate sāngasaklu. We will use the information technology, Zoom meet kathā coordination sāpailāka, and besides that, this is the time of artificial intelligence. Artificial intelligence wui pangshap hi khikhala kajiya, nathumla theiserhaila, I have felt it. I railway li ot sāi, ina office run kasāli AI apply sālaga kasā atam tharanli, office is much more easier. Mi tharā darkar sākasā chi, I can say ki mi kathumna office wui ot sāshapa chi. Chieina chi office wui shamphat kahai maong kha iwui company wui revenue forecast, iwui service quality kathāda standard sāra kajila AI eina nana command sāla ali, you can seek advices. So it's amazing. Chieina ara chi khuilaga well defined kasā atam tharanli mission statement hi define kasā, sākazak sākahailaga execute sākhavai sālāksa. Kha mayarnao zangra ko hili. Mayarnao hi stakeholders na, husbands, ithum mayarnaobingli sideline sāhai ko ithum against eina ot sāhai kha nashila ot sāshihaora tu yang. Chieina ara nashina subcommittee or social planning committee, coordinating committee kasem chilila, ithumlila thāda darkar kha mayarnaobinglila expertise leisākha, nemkhameiya status eina milaga thāda advisory member kathāli voting rights kathāla mamila associate la sālu da hānga kha, ajawui leida khalei executive president madam hiya, anaoda TSL li ot masāluimara sālala. Oh, 2 minutes mang haira. Term akha hiya, a hina continue sāphungra da khuiya. Eina, ina, ili atam arui eina warning rāhaira kha, but I'm going to steal some time. All right, all right. Chieina ara chi, ina thāda kateokha thāda meikhaika, programs kachikathā na shichinpaira chi, chi, iva ngalā kakhui family wui eina haophokngai. Ishi church kathāla khiwuivang eina involve sāra khala jiakha, iva Catholic church li matheimana. Kha church bingna ngalā chenkahai atam tharanli expel sāhailaga thāda readmission sālaga ngalāva eina mayara chi nganingkālu jiakha mayarana corner akhali nganingsā, ngalāvana corner akhali nganingsāla seihā sāmila readmit sāhaoda. So I think this is incomplete. Ngalā sakzākhava athumli counseling khuimi. The counseling chila thāda formalities wui maong thai. Kha mathālāk eina khuimi church leira. Chieina ara hi iwui kaphaningliva khamathā shimkhur akha, institution akha sākāki jiakhava church association katongalila, irrespective of denominations, father lila zanglaga request sāngai. Ishi Tangkhulwui ngalā kakhui tharan, chenthuikahai atam tharanli, biblical, doctrinal counseling, eina life skill, husband eina shanao, akhar eina shanao conjugal life hila kathāra khala kaji chi, chila relation chi tamtharai eina tamseng sāngai kaji pava, equip masākha mapharātāpai, nao pharākha kathāda nganaora kajila maleimana chang. Eina ara nao pharākahai atam tharanli ithum nao ngalāvalila encourage sāsa. Thāda ning mateongasaksa yang, purpose maleiakhava discipline la maleipai, lairikla maleipai, nao ngalāvabing lairik mathemmana chi chi, maybe ithumna ning teongasakngaina rāsāra da khui. Chieina nao ngalāva chi purpose leilaga i hithāda sāra, engineer sālaga she'll be good in maths. Chieina ara rarkakā atam tharanli, class 11, 12, graduate kakā atam tharanli, I want them to be thāda serious in studies. Encourage sāsa, shanao lairik khikhala matamkhuilaga shimkhur ayarli shoklaga athumna otla tānkhuilaga shimkhurli rescue ngasāser leilaga. So I want the scientific temper. Scientific temper hi shammeida hānglu jiakha causal effect hoi. Maram china khiwuivang eina rāshok, chieina chiwui eina kathāda china khi sāzira kaji chi yo. Thāda ngachee phāphāla ithum matheimana, ithum mangzekmana, chipi kameoda thāda machiluila, scientific temper leihaosi kajiva. Shanao nathumbing chi, thāda they will be very confident. Abroad la shokranu, career la phākhuiranu, ithum skills la mamishapmana chang tamkhuilaga. Plus, athang panelist bingna hāngthāda athumli business side shongla vālaga, I want them to be capable. NRA ina akha cover sāngai pava, ngalā phuthuilaga shimpanlaga ringda khalei chi. Kaikhana ot sālaga thāda fruitful sālāk eina ringleira, kha kachunga hi ishi Tangkhul hi struggle wui mirin ringa. NRA shimpan kahai atam tharanli graduate na sā, or maningakha athang thāda chenlaga pānaoshi kajiva education qualification na machuina sāmara. Chieina athumwui vang i thāda I have a concern ki continued education. Yang shimpan kahai atam tharanli education chi kathāda mishi do, Tangkhul Shanao Longna khi program sempai, or association kateina khi sempai, plus church kāngasakngai jila veiva. Church hina, it's a permanent institution. Church na, pastor na, speakers bingna khamathāthā meeting thing rākakā chili tamkhuilaga shanaopavawui ning chila shomeida da hānga, agharalila leishilāk eina church li khani kasāshi kajiva, that will be a continued education. Kha church na, athumli church kathāda kāngasaksi, they are preoccupied at home, shimli ot kachungkha leihao, Sunday li zat thangra, hithāda sāra, athang izarva akhana kahāng thāda water tank semlu kaji thāda chang. The church li, VA li, mayarnaobingli hāngngaiva, tara preservation, khito, check dam kathāla semlu, naramli survey sāpai kachang. Maharashtra kathā or Rajasthan kathā tara katang atamli, monsoon atamli, kong chi pangna longhaiakha, kong chi thing kathing chi shoisā, laga ara chengura kaji tharan, kong chi thingkhui, laga chithāda tara supply sākhavai tap water wui concept chila rāpaiki kajina. And at the same time, ithumwui kitchen wui model hila ngachei ngasakngai, how wui kitchen chi thāda meiphung chili ngalā shoklāk eina thāda kashanla tipla shepa kasā chi thāda, it's very time consuming. Iva railway li ot sāhaokida ithumva time motion hi study sāi chang, mi akhana hithāda akha kasā hi, pung akhali kayākha sāshap kaji chi yo. Chaoda ara iwui kaphaningli mayarnaobingnala shepa nathumli mangachonngai chi ila phei tiplaga shepa masāngai kha, kateokha aruihon da modern kitchen mong eina aman matāla design pa chi mathāmeishi kajiva, tara leihao, kitchen mathāhao, bathroom mathāhao, I think, 20-30% of the time will be saved. Chieina naoshinao khayanglila atamla samphangmeira, church kākida she will be free. Chieina atam free kasāda samphangra, nathum preinaobing hi ning phaningva atam yangda you don't have time, atam malei kachangmana. Nathumna pamlaga phaninglaga i khi income tānra kathāra kajila, machukpai. And akha concern na, preinaobing hili income kathāda mishi do? How do we make them earn? Ishiwui economy, how do we, you know, spark the engine? Kaji hi, atamla shaokida khani kathum kasat sanghaoga, I think this is very vital. Ara nathumna han chi or sakai kaila kali ayorra, kali akhuira kathākhala chi confusion kachungkha leisāpai. Ishi Tangkhulwui production masāla da thāngaina. Shaingaivala masamphangla thāngaina. So there is one idea, nathumwui sisters na Delhi, Mumbai, Guwahati kathāli kapambing hi, athum hi nathumwui hanshi, marongthei, theirāthei kachungkha longai yang. Hili business wui concept akha lei ko, forward contracting da mashai, forward contract. Example sāda Guwahati li, preinao akhana theikhamashui jaola ning haklāk kahai akhana theirāthei shaingaina hai. Eina ram chili vālaga awui ngasotnao akha or achon akhali, ina nawuili theirāthei hi thing 15wui khuihaoga, thing 10wui khuihao, kg li hiyākha rako, hithā rako da ani hi kupailaga pheisā chi shānkahai. Theirāthei chi aman kāna sālala thing 15 eina mipapamra, but theirāthei kharingpava chi theihaola iwui hiya yorkhui phungra da ala yorkakhui samphangra. Da TSL na hikathāla coordination na sāpingasakngai, haokaphokli chang, thāda how do we initiate it? Kajipava shanaobingna pheisā kateokha earn sākhuihaiakha nathumna shikachin chi shimkhurwui vang phālāka yang, naoshinaobingwui vangla athei lam theilāka. Chieina ara khararnaobingli kharar khamei 45 and plus hibing hina pangshapla kashingna, experience la khaleina, lanla khaleina. And I am also crossing the 45, 46. Ila office li nganuina haina da khito dynamic young officer chi maningluimana thāda I feel tired. Ithumva information technology wui naoshinaona kha artificial intelligence wui thotrao da kashur hi kachotphok kahaina chang. Chieina ara rarkahai preinaobingnala, achon ngarānala, don't give up. Nathumna thānkapai thān, ngazekkapai ngazek. And I also know, nathumwui khavātla kachungkha leisāra, kha nathumna athumli tamchithei shongfa phānmi chitheilu, kachipana, acham thāda justice, mashun makhuila tamchitheilu, fairness la tamchitheilu, protest la sāpapamlu, unfair practice hi. Da rai kha ishi market economy hi semkasei, local economy hi. Without local economy, nothing is going to happen. Chang. Chieina ara local economy hila atam sangli ina ra define sāuke. Nothing magical. Tangkhulna theiphungki kaji, Tangkhul hi ishiya tribal society china ishiya masāmara chi masāpai jila. Local economy chang nawui ot thei thing or sheba services produce sālaga akha eina akha thaklāk eina exchange sāphangrok jiyo. Nana akha sem, ana akha sem. Eina pheisā eina exchange sākhala thakmeilui. Pheisā hi mazakkashi maningda, pheisā hi exchange li ana ngachonne. Pheisā lupā akha khanida value nawui otman chila kachak ngasake. Eina nana bank lila store sāpai, nana invest sāpai. Pheisā hina kakhalat leingasakla ot sāngasak jila. So we have to invest. Market hila sāsei, Wednesday market haophok haira da shai Ukhrulli. I am very happy about it, upbeat about it. Village lila organize sākhavai sālu, and at the same time, ina akha point out sāune, logistic company, transportation hi maleiakha no business thrives. Yang, eina ara iwuili junior sākasā, IRCTC li junior sākasā, Mister Nganingkhui hi NEFI da shode, North East for You jiakha. Ukhrul eina ot phungkalaga Guwahati, ngalei kateilila distribute kasā. Eina ara awui service la kachungkha shichin papamei kha athumwui complaint akha leiye. Police na war on drugs da sālaga, theira theihanshi kathāla sākhailaga drugs kaphā sālaga thāda sākhaimi haina chang. Chieina ina ojā ishiwui Honorable MLA Rangmaninglila issue hi khangkā papamhaira, ojā, you must do something. Nawui government na war on drugs sālaga ithumwui innocent hithā product kaphungli sākhaimira hairaiakha poppy lui sāthuiserra da ithum mashongfa maleila. Da ojānala ili hānge, he will coordinate with Manipur Police, Assam Police, eina Nagaland Police lila sniffer dogs, X-ray machine kathā khuikhavai anala pressure mira da hāngpapamei. Ishiwui Honorable Minister eina MLA ka leishiolila hiwui message hi convey sāngaipapamei. And ara lastly, ili atam warning mihaira, but I must convey this. Yeah, hi hāngkida khaungna, ila otla kachungkha leisālala, I must convey this. Market economy sākakā tharan, industry sākakā tharan, city keinung maleikha masāpaina. Yang, ishiya Tangkhulnao, Haonao sāhaokida kaphungli ringphāmei, village li ringphāmei jiakha thāda, will continue to live poor. Ngazanmei papamra. Because keinung akhana lan kasem hi keinung akhali kasemda. Ithum eina ithum akha ngashikla ot kasā atam tharanli kaphei kapai, pheisā chi khanganing chi chili rākashokna chang. Kha khali pamngaroksi kajiva, nana thāda vākhuiser, shikachinla mapai, there is no exchange. Chieina ara hi city hi maleiakhava, city kateilila trade leila masārarmara, ithum khalatta leira masārarmara, ishiwui Ukhrul hili chang, demand and supply hila thāda ngazanlāk haora thāda, aruiwui condition thāda. But Ukhrul eina tangda kashungphok kaoki jihaira, Ukhrul is taking a shape of town. Kha Ukhrul hi aruila census town mang mate, mi shanshanlaga mi chunghaira da, town hi mi 5000 kahaira jiakha town declare sākapaina da. Kha Ukhrul hi 50,000 kahaira da shāya. Ukhrul is not a statutory town, township maningna aruila. Chieina municipality council malei, i hi hāngkida khaungna hi. Municipality council maleiakha city akhawui structure maleipaimana, administration maleipaimana. Administration maleiakha services kachungkhana shimān sārao chang. Chieina ara it's high time ishiwui ka representative kasā MP, ishiwui MLA kathum, ADCs li kazang, political parties li kazang, active kasābing hi saklāk eina machukmilu. And at the same time, khuwui awunga VA binglila arui request sāngaina. Kajapava, hundung eina Ukhrulwui area hi mashapmana. Anishina kayākha ngakaimira, anishiwui ningkahapna. Municipality wui jurisdiction li sang. Ngakaimida chang nawui ngalei chi khalem eina mihaora kaji maningakha jurisdiction chili sangmihai tuimeiya. Ngaleiman chi nawuina, ownership chi nawuina. Kha ava ara iwui, ina 2050 li Tangkhul Shanao Longna vision define kasā thāda vision sālu jiakha i, I would like to foresee Ukhrul as a beautiful metropolis. Yang, kha mathāra eina business district la lei, residential area la lei, tourism la pumsā, employment la shok, industries la khalei. I hi foresee sāngai. Chieina my request is, Phungcham eina haophok haona. Phungchamla ngalei kateokha mira. O chi shong jiakha, Lunghalla kateokha mirapai. Langdangla khi milu, Shiroila milu. Chieina khu chi sāda tālaga, Shangshak khanema kachuiya, Nungshangkongwui arap chi khipāshi, Hatha. Eina Tushanla milu, Lamlangla miphungra. Ngaingala milu, Taluila milu. Ninghaklāk eina consensus leilaga ithumna churi municipality Ukhrulwui definition hi define sāhaiphunglaga, master plan akha draw up sālaga, ring road, outer ring road, inner ring road semra, Ojā Ningna, railway wui branch line wui demand akhala sāsanghaira, it will take some time. I railway li zanghaoda ngazeklaga thāda, we did some consultation also. Ithumwui plan na, railway line hi Myanmar rungshungra, international trade route sāra, Imphal will be the hub, and then Imphal wui eina branch line akha sangra, Mahadev chi sanglaga, Litan ka old road chi shoklaga, Shrimdangwui chi gate matāluila, elevated bridge eina sāra, Halangwui shong chi station sangsāki jina. The FCI godown la leiya, we have, you know, mineral deposit la leiya, thāda kachungkha kapisanghai commercial feasibility side. So it will come through. Da, chikathā dream leisāshi, leikahai tharan metropolis la rāpapamra, ina hila mention sālāk haoke. Ithumwui civic amenities hi shongfala, lighting la, hi Indian Parliament na Amendment Act akha khuirāi wo, 1992 li. Hili 74th Amendment Act hoi. Eina ara urban local bodies wui Amendment Act hoi, compulsory sāserhaina township khalei katonga hili municipality corporation khuirāra da yo. Eina Indian Constitution wui Part 9 wui A section li list tharāda chishatmihaida lei. Water works, shongfa, lighting, kachungkha na ko ka tharāda chishat. Finance Commission na pheisāla center na kayākha grant sāra, state na grant kayākha grant sāra, local revenue na kayākha raise sāra, it's well defined. You don't need to go down to Imphal na all the time. Tara tap maleithura, tara water works masāpaithura, Imphal li approve sālu da tākhavai madarkar. So that way, iwui theikakhuili ishina hi ninghaklaga sākhuishap haosi kajiva ishi resentment maleila, ishi khalatta we are helping ourselves. Chieina, ishiwui MP, ishiwui ka Honorable Minister, Government of Manipur, MLA khani, ADCs li na kazangabing, ramwui kathānabing, CSOs wui kathānabing, it's time that we sit down and talk together. Ara ngazekuse. 2050 li sākahai sāphungki jina. Iwui kaphaningliva tribal area li ina kaphaning mangli the fact na. Ithum hi autonomous area na, tribal area na, ithumwui rights erode sāhaora, nothing, no. Article 253 Indian Constitution li section ZC li kapisanghai lei, tribal area li municipality council sāki jiakhava exceptions, protection rights leipai. Mi kateina ayar ngalei marāropai, cultural protection leira, athumli special leira, list sālaga hi State Legislative Assembly na pass sālaga Parliament li na kazangki jina. Da, ithum discussion kasāda leiya, draft kasā hila chotnākahaila masāmara, Nagaland liva Aruiva Mokokchung Metropolitan Area Statutory khito area da akha leida shiva Metropolitan City ni je Mokokchung area ji. So we can simply go to Kohima and cut copy paste sāpai jila. Shimla lila, kapai Shimla lila municipality corporation lei, kha ayarwui mi ngalei marāropai protection kachungkha mihaida khalei. We can go and cut copy paste kasāpai. Hili khuiunglaga MLA kathum zangra, MP zangra, mashitra na pamsei ithum katonga pamlaga discussion sāda bill ji draft sālaga we will send it down to Imphal. Ithum dharna la na sāngarumsei. Da khararnaobing saikora, ina arui thāda passionate sālāk eina atam ranao chaila appeal sāngai pava. Ithumli rārāda khalei thotna phaningungra kho. Municipality corporation khuikasei ji hi ina hāngkhare maningmana, redala ngazek haira khararnaobingna. But it was shot down. Thāda silence sāhaina. Ithumli, ithumwui autonomy hi rāsāzapai shina da. Da ina aja poda khalei pa hiva, lairik kathemnaobing, khatamkhui kahaibing, khapak i kathā hila. Ishiva, arui Village Administration Act, Manipur 1956, Article 371C HAC eina arui Autonomous Council Act hi statutory law hi kharāna. Hina pillar kathum da vei shiwui. Kha saklāk eina sāla iva kapā, pāhaira da kapā, kha i phap matā jida thukdara mapā jida. Kha ithumwui lairik kathemnaobing, even politicians bingla phap tālaga mapāthuihaida da chi kateokha question kasā ngavai. Chieina ara ithum hi ara politician sākahai sāla athang panelist bingna kahāng thāda, one must be interested in reading and writing. Politician akha sākha, lawmaker akha sāki jiakha civil service, UPSC pass kasānaobingli thukmeida lairik pāki jina. Chiva exam kapiki jimningra. IAS, civil service li kazangnaobingli law semmilaga nathumna execute sālu da semki jina chang. The passion zanglaga hi mathālāk eina pālaga, hikathā thāda ngachee phāphā kaji hila dispel sāsei, pala research la sālaga protection la na ngākkhui khavai hila hotnāsei da hāngsangngai. Iwui speech hi sāngnaira mayā mala maphākhuithura da machuk sāpai. Kha ina conclusion li just ajawui take away, shanaobing, aja meeting hili rāzangla mangacheealu. Mangacheealu, thang kachida improvement khuirā khavai, nawui ka shim kitchen arrange kasā ka, naoshinaoli kathāda rākra semra, nawui atam budget kasem ka, nawui pheisā budget kasem ka, thang kachida i kathāda improve sāra kaji chi machuklu, nagharli kathāda manage sāra, nagharli kathāda shing khamathā shongfa shong khuirāngasaksi kajila machuklaga hotnālu. It is possible, aja maningsālala, it may take some time, but definitely you will see improvement. Then ara mayarnaobing, bold statement akha mihaoga, nawui preivali leishilu, nawui naoli leishilu, nawui preiva eina naobingna mashai mashakrangna mashaipai. Chi yaron shoklāk eina nganingkhavai sāsei, athumli provide sāmiphungra na. Chiva preivali leishiya, leishiya, i nawui vang nganingmira, kathira thimira, nawui vang katonga sāra da huikhuilaga, shimpanlaga, ithumwui promise honor makasā kachungkha lei da shānkhui. Chivang eina ithum mayarnao saikora chi honor sāsei, and at the same time, TSL na Vision 2050 define sākahai hi ithum support sālaga success sākhavai sāsei da katom sanglaga ngachang haoga. Thank you. Panelist khangateibingna ili kuhuimihaolu, atam sāngna mihaira yang. Kha ningshinaiya. Kachichāwui malung kachāng kachungkha rāhāngmi kahai vang. Arui ithumna hithāda question answer hi akshida sāsei. Ishi panelist mati phangā leidalei, athumwui ngachaili ngahānkāmi kapai topic chi ishi comperes bingna mangarānda leikhala yang question. Yaruiwui eina makazipkhuida leikhala or maningakha yaruilila mic milaga, thāprat personal sālāk eina ngakarthuilagala hāngsakngai. Arui wireless wui phone chi lei, I mean, microphone chi leida leikhala akshida khamayangla. Chithākha yaruibingnala khipāli khangahān kaji chi hānglagala ngahānsa cho, chungnādala khikhala hānghaidala. Akui kazā chi leilei, father na khamatui chi, social, religion or spirituality wui maramli, kharing kharak manglārinwui maramli, kala Achon Chuina shanaowui kasaka makun kala mashunwui maramli matuimihaira. Ishi Chansana corporate sector wui maramli matuiya. Aphokna ithumwui kashak kazā phāri, kathāda phārihaisi kajiwui maramli or zāsi kajiwui maramli kala arui naomeikapta Ranmungna khamatuiwui chi, ithumwui longnaobing kathāda semkakhuilaga structure leilaga reform sākhuipaira, lansinwui maramlila reikasang khuirāpaira. Hi ishiwuili thāda shenglāk eina hāngkakhuingai khiwuivang khala jiakha point kachungkha chithatlaga leidalei. Chieina ithum hanunglaga ithumla ot sāsa, aruina phaningpai khavai aksi da hāngngai. Shirui kashong kasā, ishi 2020, I mean 2050 atam hili TSL bing hi shirui kashong kasarsa, kasārnaora sāra, ithumla sārai sājila zangsāra, katharabing rākazangla leisāpapamra, arui khanganuida khaleibing chila pangmei maringmeida leisāra, khipā long zangpai mameilaga kasā, kala chi kasā kaja atam tharanli, katharan kāmameisi, kasārnao zangkha china khi date li kasā, kaphā khanganuikhameibing china katharan zatsi, athum kazat atamli khi mameikhuiphungsi, thākha chi marāranglakha khipāshiwuili ungzang khavaila ithum hāngngai sāsi, khi gari eina ungsi, mi kayākha vāra, vision hi ithum shirui kashong kasā, 2050 li. Kha shirui kashong kākahaiwui vang, ithum khi ngaranmameisi khala, mission statement chungmeikharda ithum sātāpai. Kha ina arui rāzangda khalei saikorali phaningkhui khavai. Ithum shirui kashong kasā kaji ithumwui vision akha semkhuisa. Aja ishi teomeikha panelist bing einava kathakmeidala ithum ngasan ngarumkahai leiya, TSL executive or president zanglaga ngasankhuikahai leidalei. Athumwui topic mikhangaiwui maramli statement hi final sāda ishi president na sāshokmira, chila yangmamanlaga sāda khalei ko, kala ithumwui mission statement banava vāzang, vātākhangai atazan chili vāzang khavaiwui vang kathāda vāmameisi khala da aruina kahāng thāda, khararnaobing, naoshinaobing ngarumserlaga zatkida khalei chili kashak kazā khi mameikhuiphungsi, khi gari eina vāsi kaji chi khuira, president na chi rāsātāmira, ithum hi kakupa atam rākahaina. Question sāngaiya, sāki kaji mi, ngakarthuimila jo khipāli khala kaji chi. Ishi shanaobing, mayarnaobingnala khanuithot khararthot, ishi aja peilaga, yang ithumwui service sāda khalei father eina haophoklaga khararnao Achon Chui Rongzang, khanuithot Phokri eina Chansala zang, kala ishiwui government li ot sāda khaleiya Ranmung ngatei ngatei kajibing ungda khalei atam hili, nana ngahānkhangai, ngahānsa cho, kachipāli khala kaji chi, avavawui eina mangahānluila khipāli khi ngahānngai khala kaji chi, atam aksida somihaoga, nathumna ngakarthuilaga khangahānmilu, mic chi ishiwui volunteers bingna khamiranu. Maleimala? Ishiva yaruili mangahāntheimana vāra maunglaga kachungkha ungtuira wa. Laga chi ot thā hithāda ngahānsane. Ngahānshihaora? Thāda nathumna ngahānngai ngahānra, athumwui ungkatātābing chilila ngahānkāranu, khiwuivang khala jiakha athum machik ngarānkahai leida khaleina. Maleithumala? Thākha ishiwui hi, nashiwui eina leileikha nashina kapā mayangla khipā khala kaji chi, panelist khipāli kala question chi kaji chi nathumna sāda hāngmilu. Achon Chui Shimreili question akha leidaleiya. Shanaowui mashun ngākmi khavai restore sāmisa jihaiakha, ithum shanao khalatta, kala shanao khalattana khangarar mang maningla, ishi Tangkhulwui patriarchal society hili, mayarnaoli matailāk eina shokrāda khalei khanuithot mayarnaobingli khi apong eina chizi khami phārakhala? Mathālāk kahai question na. Shanaowui mashun hi ngatangkhuilāksa jiakha mei naomayarabing, avāngarābing, or the government akhavābing katonga hi darkar sāi. Kha chili rimeikapta, athā hānghai thāda, ithum shanaobingna ithum khalatta phap makatāpa hi, rimeikapta ithum ning ngacham kakhui, mashung kakhui ithum. Hipa hi rimeikapta number one step sāra da khui iva. Chieina chiva ithum ngazanlāk kahai ava tāshunglaga, theithangmei kahai kashunglaga, ithum katom mingaroklaga, thāda, thākha village level vāshungda ithumna hiwui hiyākha darkar sākho kaji hi, hiva nguikho, hiva mashungkho kaji hi ithum shanaomang eina seminar la, workshop la sālaga ithumna khokkha sāda nganingkā kahai chitharan, phap katā chi mashungkhui kahai chitharan chili, mayarnaobingwui kakatom chi, athumwui zangkhami chi kachungkha darkar sāi da thei. Ina senior advocate akhalila thāda ithum hithāwui maramli khararchan sānao china. Sāsa, nathum khalatta phaptāla, nathum phaptāfalu da kahāng leiya. Chieina hi mashungkhuisa jiakha rimeikapta shanao ithum khalatta katom mingaroklaga, nganingkā khavai pangshap chi ithum khalatta kathāda hāngra do, ngaraichāda phap katā leikahaiwui thili, ngashanna, kala ithumwui avāngarāna, ojāngarāna katom mira chi iva chili shitsang kajina. Chi maningakha ithum khalatta phap matāmada, aruila phap katā ojāngarā kachungkhana katom mingailala, avāngarā ithum khalattana phap matālaga ithum khalattana yomda leihaoda, hi mamashungkhuiakha, hiva hi rāshilākra chieina hi first mashungkhuira da iva chi hāngngai china, ningshi. Ajawui panel discussion hili ishiwui panelist bingna matui katā chi, avāva nganālaga ninglumlāka, nganāngainaiya, kachungkhala nganāngaifuya aruila. Kha akha chilala, akha chilala, shanao eina mayarnao mikumo akha sāda mashun ngaraichaida okthui khavai kaji hi ithum kachungkhawui shitkasangna. Chi ningchānglāklaga ithumwui Tangkhul society wui mirinli ngashan khaung tharan, arui rāshungda shanaowui mashun teomameida khangkā mamanda lei chilala tarākha vātkhuiya da theikhuiya. Number one li khikhala jiakha, shanao hi theithangkhamei kachungkha leihaira. Iramli shanao athemmeithuiya, mayarnaolila ana themmeiya chilala, kathema thangkhameiya shanao chili hangvulila masangmana. Church liva matheithangmeilala, a acham phāya, sheba sātheira, chā semmitheira da phaninglaga deaconess vāsang. Deacon chān ngazekli kayākha contribute sāshapkhala kajiva i tarākha mahāngrarthura. Kha village authority li shanao sangsei jiakha, ithumwui ngashanna mazatnāpaimana jihao. Tangkhul Longli shanao ming ningzangsaksei jiakha, Tangkhul Longwui ming ning hiya khana kapanglaga chihokharā sāhaokida, khana machihorākha shanao member chi ithumna masangpaimana jihaowa. Ridala Longshimlila tarākha ngazekrākahai tuina hi. Chieina aja hikathā atam hitharan hili, Tangkhul Shanao Long hi mayarnaobingna theikhavā mayarnao khani kathumna pioneer sāmida nganingmilaga semkaphokmi kahaiya Shanao Long hi ara zingkum 50 khuirāhaira. Zingkum 50 kākahai hi eina ngasoda another 25 years wui vang ithumna plan sāvālaga khi ngasā ngasaksikhala kaji atam hitharan hili, ithum shanaobing hi mayarnaobingna nganingda khaleiya position bing chili, Tangkhul Longli ni chilala, Mayarngalā Longli ni chilala, Katamnao Longli ni chilala, any CSOs or even village level li ni chilala, president ranu, secretary ranu, ataibingli maningla khamataiya post chili shanaobing hili mazangngasakpaimarala. Hi zangngasaklaga shanaobing china Tangkhul Long president nganinglala sātheira kaji mi chi nganingranu majingaimarala. Shanao pastor khani kathumla leiya, Tangkhulna produce sākahai. Arui sāda leifuka kathā khala ila matheithura. Kha chithāda sāda church li ranu, shanaobing hilila free chi, freedom chi khamilaga chungmeida participate sāngasakngai, chiwui apongli ishi Shanao Longna kathāda sāsikhala kaji chila machukngasakngai. Ningshi. Ya. Achonna mathānai eina elaborate sāmihaira. Hi Tangkhul society mang problem face sāda khalei maningmana, even Western society or India li eina tangda issue hi shokda khaleina, Vareshiwui issue chi kateokha sāsa. Kathā sālala, aruiga Parliament, Indian Parliament nala urban local bodies li reservation 33% sākhavai act akha pass sāda. Chieina ara hi Nagaland government, Nagaland state li pura bera shokhao, government eina shutdown sāhaina kathāda reservation hi mikida da. Kha ara chi Supreme Court li case hila khuivā papamei, Supreme Court nala Nagawui tradition na sālala hi mamashungmana, hi mapeimana da dismiss sālaga ara reservation chi implement sāhaira. Da ara, we have to be patient. Ithum hithāda isolate sālāk kahai unique social formation jihaosa yang, ithumwui hao sāda leilaga, katei society lila interact makasā chili awunga polity la zang, economy la zang, thāda culture la zang, custom la zangsālaga kha akha hi bundle akhali semlaga haikasā atam akhana. Chieina ara arui modernity kharā atam tharanli contradiction kachungkha leisāra, achonna kahāng thāda chang. So it's going to take time. Iva hi confrontation na sāpapamsa, hilila thāda far-sighted or thāda courageous man bingnala ngachon phungki kaji tai. But at the same time, iva zingkum phangā kashu, tharā kashu, ishiwui economic development hi kahāngvāngai fui, teokha chang. Ishiwui income or sustenance hi teonao kida ngalei kaho hili ramwui ngalei chili dependent sānao kida ara ngaleiwui patriarchy wui issue hina kachungkha rākahaina da khuiya. Kha advance kasā, kha kaikha taloi kathāva, hānga kathā hi shanaolila chikāmi phokhaira da shai. So that's a very good hope. Chieina ara chi haophok kahaina. Eina ara nathumwui, shanaowui rights hi kachili, china source akha kali lei jiakha, ownership of property. Property hi, village wui property hiva shimkhur clan na own sāsāhao kida shanaobingli space chāmithu, kha shanaobinglila avāvana ngalan kakhuiya property chi yartangarok da khuiya. Kha ara ithum Ukhrulli ngalei losangda lei modern property jihaosa yang. Commercial complex rāsāra, residential rāsāra, plot rāsāra, flats rāsāra, kachungkha leisāra. Shanaobing hina education samphanglaga enterprising sārāngaina yo. Otla bank li, banker la sā, government service la sā, even corporate lila zang, cruise liner li zanglaga pheisāva shanaobingwui ability hi hakmeikha rāhaira. In fact, I'm worried. Ithum mayarnaobing hi kali vāuni khala yo. Yang, shanaovana rithuihai thākhaida Tangkhul hi. Eina ara shanao hi successful sāmeikha rāhaida ara Tangkhul mayarnaobingli matheimiluini kajiwui issue la rāzanghaina ara. So, let's be patient. Economic development, social development hi kateokha zingkum phangā, maximum na zingkum tharā, kahāng tharan, nawui issue chi thāda ngairon ron, na resource sāphok haora da i kachangkhat i wuklung eina shitsang chi hāngngai. Okay. Cho ningshinaire, John Valley, arui ithumwui chilila kachungmeida cover sākhuikhami, question ngahānkhami vang. Ithumwui hi questionnaire hi hina kakup ngasāhaora arui, khikha vakpawui eina compares bingwui eina maleithura yang. Okay, ishiwui achiwui hili zatkharā hili yangkhava ishi hi panelist bingnala kachungkha ngarānda leidai chieina units binglila hāngngai jina iva. Ishi Shanao Longwui vision khuikashok chi kahaka ishi unit katongkhana chi follow sālagala vāra. Kha kachichā ramnamwui context einala kachungkha sākapai leida leiwo ithum hi ya. Chieina achiwui hiwui hankhungpaliva units bingnala unglaga arama ishi achi rāda khaleibing kala theithang khameiya ningsā khangazipa ithumwui yur jat ramnaoli leikashi kachungkha leida lei kaji hi phaningkhui ngasakngaiya, laga hanunglaga ramwui vang khi sālaga. Aruiwui thāda panel discussion hi group teomeilaga specific sākhameiya topic area sāngasakngaiya, aja recommendation hi kakhuimisa. At inala hi hāngkapaoke. Issue wui aja recommendation or vision, mission wui chilila, hithāda kasā atam tharan chili specific sākhameiya topic, kala ithumwui group hila teomeikha, kathāda hāngra, area chili interest leikhamaiyabing phāngaroklagala sālaga, chungmeida vākha, deep sāmeida, thukmeida, ithum discussion sāvāpaira da khuiya, kala ithum phaptāmeira, chiwui vang eina chi TSL lila chi ithumwui mission akha chili zangsakngaiya. Achon khikharana hili kala. Okay. Atam mitlāksa. Hikathā atam samphangki ringphānai. Athang, ithumwui rida matuimikha John Valley Rose na hānghai thāda i tarākha atam hi maleithuda mahāngke, kha TSL wui advisor akha sāda iya, aja moderator eina haophok panelist saikorali ningshi matainai, ringphānai kaji hāngngai, kasāngkha atam khuilaga discuss sāsi kaja ringphānara da khui. Kha athangwui madam Achuina hānghai chili ina question akha, thāda kasaka question na maningmarapai, akha sāngaiya, kha chi marārangkha, ina ana kahāng chili supplement thāda sākhangai, chiakhava, naoda hi awareness, workshop, seminar sākhala, chungkha cover la sāra. Ithumwui ram hili POCSO Act, Protection of Children from Sexual Abuse. Hiwui alung hili, kachikathā mayarnao akhana, shanao akhali khayom kachipat, sexual molestation, assault sāmihaiakha, awui dandi hi kahaka leiya kaji hila, ithumwui avā avābingna mathei, tarākhana mathei kajila leida lei. Athang ana tarā hānghaira, ithumwui own naongarā, gaharangarā, near relatives bingna sāya kaji hi hānghaira, mashunglāk haira, arui arui ishi Tangkhulli shokda khalei kachungkha shālaga ithum wukhanangnai. Ara, Madam Achuili, thākha ithum Vareshina da hiyākha ithum church kālaga khamathāthā tui kachungkha nganai, Women Society wui eina, youth wui einala pastor kachungkha nganaira, kha khiwui vang eina hithāda kachipat khayom, makhangatun ot hi hiyākha shokhai hi, hiwui root cause hi kachiwui eina kharāna da hāngmingaikhala kaji hi ngahānhaoke, ningshinaira. Chiva Father pamda lei anala, Vareshi rin anala kateokha supplement sāmiranu kha ili hānglu jiakha, hi, ava avā hina Varivarali theishingkhuilaga shim kapan hi pheikar makasangthuda naongarāli matamchitheithumana wo. Chivang eina phā matāla shimpan phāphā haoda chiwui naongarābing chi, chithāda shokkahaina. Iwui experience eina hānglu jiakha, iwui khangazan kachungkhalila i ministry kasāng kasāira, kha kachungkhali naongarāwui Women Society wui hithāli zangvālaga sāda khalei hi, naongarāna counselling rāda khalei hi, ishāva ishāvāna hithāda tamchitheiya Vareshi rin kaji hi marālākmana. Khamang kazāwui, khangama khangashāwui chapda rākahāng tui manga. Chieina chikathā nao china kula mahaida church li kharābing chithāwui camp li rākazangmida Khristali theikhuida avāva maphāsāla ngacheikahai leiya. Kha chithāda avāvali cap leilaga nunghar thuilaga chithāda makaphā hi chungnada shokkahaina. Hi root cause va avāvana matamkachitheiwui vang, Varivarali theilaga manganaokathu, Kala aruihon hithāda abuse kachungkha shokda khalei hi, arui hāngser kapai maningmana kha hila, ithum avā ngarābingna, naomayara ngarābingna, chithāda wild sālāk eina sāda khalei chili ava ngarābing ithumnala manganingkāmila thāda, khamashung khangui chila phap matākharar. Ya, hiva nguiya, hiva shanao ithumwui nganingkāranna chila makathei kachungkha lei chi ina chiwui eina athā hāngda khalei hi mashungkhuira jiakha grassroot eina ithum haophok phara. Thāda village to village tamseilaga ithum hi chi maningakha atungwui eina tākha, meithei thangkhamei khaleibing china hānglala, phap makatā hina chungnāhaida, hiwui kasak kachungkha khalei thāda iva thei. Chieina hi ithum katonga pāngsinglaga grassroot eina haophoklaga hi mashungkhui mamān khavai sāra da iva phaninga. Ningshi. Iwui hi supplement lāka, thāda madam na hāngkahai chili zangser kahaina. Ithum hi marakhaliva, Ojā Ramungnala mathālāk eina hāngmihaira, shāmarak ngāmarakli ithum okthuida khaleina wo. India na law mi, ain mi, jiakha ishi mibingna, as ain hi chalai phokhaiakha, chalaini ka machalaini sikhala da sāpam. Hilila child protection officer leida lei chida, juvenile protection officer lei, court da leida lei, katonga leida lei. Kha shokhaiakha, athang khangthal mathumpam. Hi chalaihaosa chi machalaima, chieina ithum hi chiwui problem la leiya. Khangatei akhana existential causes. Ithumva ara mobile kharā, internet kharā eina we are exposed so much to. Thāda ithumwui ning va hi, exposure va hi, hi shong shongda sexual contents exposure tarākha leiya. Chiwuitungli life stress kachungkha leiya. Laga mi yaronnao, mayarnao kachungkhana khi sāsi khala da ot makhangava, purpose makhalei. Chieina, at the end, you only look for pleasure, you only look for thāda ventilation. Phak jila hi. Akha ventilation hi maleithuakha, nawui ning hi thāda bazar sālaga extreme actions li ungtaiwa. Chieina hiva complex sālaga hina china chi. Kha ishiwui society nava kathā khala laga, ithumva symptom va hi thāda address sākhavai mang phak jila. Shokda khalei hi kathāda solve sāra, chithākha kathāra, symptom vali mang phāzathaida. Ithumva hiva root cause address masāk jina. Chieina hili TSL wui miphabing saikorali hāngngai vava, laga gaharnao, gaharabing, avāvabing saikorali hāngngai vava. Form character. Character formation va hi ithumwuili malei jila yang. Naongarābingla thāda chayang, avāvabingla, chiwui alungli, biblical sālāk kahaiya ningphun ithumna haiki kaji khikhala, the example of witness. Witness. Avāva, nana nanaomayarali hikathā thāda chokzailāk kahaiya, o thāda mi makhangatuna mi masāngasakngaiakha, na pān haophokki kajina shimli. Avāvaliva nana rekrekra, nashinaova, a marat mathuitheirang, a thāda phap matāranglakha, nganuilakha record sāphok kahaina nana sāda khalei katong hi. Ara record sāmamānlaga naodava, thāda akhalattana shikhuiki kaji hi masakluimana jila chang. Naongarā kayākhali chikathāli expose sāda lei. Chieina avāva ngarā, ithumwui ot ngarutla tarākha leiya. Ava ngarā tammiki kaji. Shanaoli khayākashi hina naomayarali tammiki kaji. Chieina ithum thāda ainna address masākharar chi kachili address sārakhala jilaga character formation va hi shimkhurli haophoklu. Chieina ithum TSL wui vision address kasā hili shimkhur hili important sālāk eina milu. Tekmateilāk kahai kachungkha lei okathuili. Kha shimkhur hi mangazipthuakha, o, mikumo mi, thāda individual va hina awui character hi thāda strong sālāk kahaiya mi ngamang sāthuakha, value system hi shimānhaiakha, Upai maleimana, society mang tangkhuirarmana. Ithum kala mahaiya chisei. Phālashilala Vareshinao ser. Denomination ngateiya kajina. Bible akha. Tamkhami akha. Da chili ithumna pheisinlaga okthuiakha, kaphāva shoklapai da i hāngngaiya. Laga thāda hāngkahai, marānda khalei, ithumna machukvāda khalei, kaphā kachungkhava shokra, kha haokaphokva, baby step eina haophokki kajina chi hāngngailaga ningshilāk haira. Chonchoi eina Father ningshi. Khanao sāda question hi khuilaga hi eina kupsanghaoga, vision wui khikhala chi sāhaoga. Hili ithumwui apam ngalei hili chingri khavaiwui vang, kala mayarnao akha sāda khi otpam phunglaga okthuira kaji question hi last panelist na khangahān kamiu. Question hi ngahānkāshaphaosi jiva ishi Tangkhulwui thāda 50% problem solve sākahaina hi ngalānaona khangahānkā kha mayarnaona khangahān kha phāmdathura. Kha thāda i ot khani samphangngai mirinli, langsoso eina thāda hili ngahānkā phāphā jila, machāmara, nganuilakha CISF li deputy commandant sāda, assistant commandant eina join sāi, ipreivali chi atam chili huikakhuina. And at the same time, chiwui thi chili Indian Civil Service exam kapira, Allied Service zanglaga Indian Railway Traffic Service li rākazangna. Da, ot hi samphanghaoda ngavengkong eina government job samphangpai sāra da thāda kahāng hi yonra da khui. Ishi clear sāhaosa concept hi. Katongana government job masamphangpaimana. India liva organized sector hila thāda, 10% na makāmana. Kha business sālaga entrepreneurship pa hi, ngalei reisanglaga shānghai ngalei hi, businessman, businesswoman hina dominate sālaga athumna, business organize sālaga employment generate sālaga income, salary la chunglaga, tānlaga prosperous sālāk eina khalei hi ina shānkhui. Even ishi North East li yangsei jiakhava Sikkim, Gangtok li yaothui khavāli i chi atheikhui. Restaurant, tourism base sā, production, organic food products. Thāda kachungkha na pheivālaga thāda sālaga Sikkimese bingli capacity hi leihaira da. Chieina iva naoshinaobinglila kachungkha government job hila thāda sālu, IAS mashokthura da khanangna kahai sāda Tangkhul la kha iya khanangla khanangsa hotnasa kha iva business studies shong hi vāngasakngai, entrepreneurship pa hi, laga job create sāngasakngai, athumwui brain hiya ngatei hānghaina chang, iva government servant akha sāda senior government servant sāsāla i job create masāthumana, i business create masāthumana. Kha mayarnaobingli ina akha suggestion sāhaoga, shanaobing nathumla khanganākhuilu. Arui universal principle da akha ngavai chang thāda, ina ot kasā hina yaruiwui vang phārala, yaruiwui vang kaphā china iwui vangla phārala da hi phap katā hi darkar sāi. Chieina ara ishi mayarnaobing hi, job hila masāngai phāphāmana. Mahakna kha masāngaima, as iya chila masāngaimana jihaosang job nature chi maningchāngmana diyo. Ina foreign countries la yaovāyangngaira, Japan eina Europe kathāli kathei, vākathei chiva. Athumwui job hi ithumna government job li kahaolaga secure sāna, thāda nganingsing eina, kapam job maningsarmana. Hotel li receptionist sāra, manager sāla, tour operator sāra, production wui, khikhala sāla, civic authority wui, employee akha sāla, IT firms kathāli zanga, thāda private jobs pana chungmei, na kachungpa hi. Chang, chieina select masāla athang universal principle chi zanglaga i, ishi shimkhurli nganaophungra, i khalatta, leida khalei resources chieina ina produce sāra, i earn sāra kaji chi ningli mazangakha unemployment wui rate hiya thāda chuishon papamra da khui. Eina athang chi ina municipality wui, kankhanāwui chili kateokha mapai kaji kazanghaiakha ngarumsangmiga, municipality corporation leiakhava jobs kachungkha generate sāra ko. Municipality corporation hiva engineering department ko. Eina ara electricity wui lineman, sewage kasem, contractor kachungkha shokra, or khi to sanitary worker, sweeper, clerk kathāra kachungkha shokra ko. And at the same time, politician bingli address sāki ara, ithum hi MP akha kapai, chila yurjat katei kachungla zanglei. Three MLAs, and then ADC wui seat kayākha to? 26 maybe. 26. Kateibing chi election naoda ngaraiki jihailei hi. Municipality corporation leishi chi hundung eina Ukhrulwui tang hi makada mati thākhaohaida chang. Thāda tang kateoteobing hi yo. Eina ara hi khabing china ngarumsangsersi chi ithum 60 wards la sempaida leilaga councillor election sālaga ADC bingwui otliva city akhawui, functioning city akhawui, ward akhawui councillor akhana otla chungmei kharit ritmei da khui chang. Da ithum hi hithāda create sāmamānlaga entrepreneurship shongva or thāda dignity of labour leilaga ot masāakhava unemployment ratio hi chuilākra da kahāngli mayonmara da khui ningshi. Ishi panelist phangā, ningshi kachangkhat haira, nathumwui atam, nathumwui kathem, nathumwui wuklung ningyāng tongtingda ishi Tangkhul Shanao Longli mikasangwui vang. Nathum hankhunglila kala khamahai ngasāra, Father va handaoki jithai. Achon chuila taora da hānga, ithum saikorana seihā kasāli phaningmisa. Hili pamramaoki kaji chance kala Phokrizat kala Ranmung pam, ithum pamramaora, ashāmala ngarumrisa. Ya saikora phazangrumlaga zatkhavai sāmisa chi pongaiya. Rāzangkahaiya yarui saikora kachungkhala ungngaira, ringphāya thālala ithum hiyākha leifuda khalei chi. Ningshinaiya, ithum saikoranala hithāda atam khuishoklaga kachot phungrumlaga, hi ithumwui vang phākhavailāka kaji chili shitsanglaga pammi kajiwui vang, nathumwui patience chi appreciate sānaiya, kala online eina yangda khaleiyabing, naodala yangki kajibing, mamalailāka seihā chi zimiksho ithum 25 years ithum kathāda zatvāsi khala kaji chi, kachā khalattawuilila phaningkhuisa, ishi shimkhurwui vangla da phaningkhuisa, kala Tangkhul Shanao Longwui vang, ara khanao sāda ina, ishi president li atam hi mihaoga, vision statement kala mission statement wui vang. Ajawui moderator kala panelist bing katongali latluida ningshishi haira. Kala hili arui pamda khaleiya yarui nathum saikoralila thāda ningshinaiya. Chieina ngasoda mahanungla arui ishina ngarānkahai, kashakazā ngarānkahai hili ithum katonga ngarumda phazāsa kajipa chi hāngkhangaina rimeithuida ishiwui vision statement hi matāranglakha ishina, athang ina akha ngahānkākhangai, Ranmungna kahāng thāda hi Tangkhul shanaowui mang ka, Tangkhulwui katonga khala kaji hi ina chi tharmingaiya. Ishi Tangkhul Shanao Long hi ajakum hi website shokhaina yang. Ithum thāda tangkhulshanaolong.com, thāda https tangkhulshanaolong.com chili thāda vāmilu. Kashap eina tangda ithum hi hotnada leiya. Ishiwui core value ina nali hāngkhangainava, ithum hi collective. Ya, ithumwui thāda ithumwui traditional values li base sālaga, ithum katonga hi khangarum kaji hili ithum base sāya, kala respect khayāshi khangarok, reciprocity, 1C and 3R, ya, ishiwui core value chi, thāda mutual sākhangarok kala relationship khangashik khalei kaji hili base sālaga kasāna. Chieina ot kasā kajivali ithumwui core value chi integrate sāra da hāngkhangaina. Aja ishina panelist bingna apong katong hi ngateitawui eina hāngmi kahai chi ningshinaiya. Ishiwui shamrap kahaiya vision statement chi screen li yaruina matheida lei do. Tangkhul Shanao Longwui vision 2050 wui vision chiva khikhala jiakha self-reliant, ithum khalatta ngarin kashapa longnao society chili yang. Tangkhulnao, hi ithumna ngasāngai kala hi kachiwui eina rārakhala jiakha ithumwui traditional values hi Tangkhul tui eina ila mahāngtheimana wo. Kha rooted in traditional values kachina yang, thāda ithumwui cultural values. Ithumli awo ayina masaklāk eina haimi kahai, kaphā, yaruiwui vang phākhavai, khamachuk chili pheisin sālaga, ithum khalatta ngarin kashapa, society ngasākhavai kaji hi, Tangkhul hi 2015 liva, chithāda society i khalatta ngarin kashapa, kala ithumwui ngashanla, mashimānla, ithumwuili arui hāngda khaleiya value khamathāthābing chila, thāda, chiwui eina angyung suikhuilaga, reikaka, kala khalatta ngarin kashapa society ngasākhangai kaji chi, ishiwui vision statement na. Hili sāshokki kaji hili mission statement la kachungkha leidalei, arui hāngkahaida matailāk eina apong mati leidalei. Arui ithumna social planning kaji committee kachungkha area area li arui ithumwui expert bingna hāngmikahai thāda chibingwui area wui committee, ithumna semkara, kala chiwui athishurda ithumwui ain policy chi sem, kasem, kala shamlāk eina hāngmakai, kala chi sākashok, otshok, otsak eina sākashok kaji hina vision statement ka, mission statement kathumna. Chiwui thili chieina mang maningla ithum khalatta chānjamwui tui Tangkhul Shanao Long hi ithumwui term hi zingkum kathum thumna. Term kachidawui alung hili ithumna performance hila kathāda ot sāhaira kaji hila ngaheolanglaga, yanglaga, ngatamlaga, phākhavai, hili pātda lei, hili machānsangkhavai lei kaji hi ngaheo yangkhavai evaluate kasā kaji hi. Hi eina, shamlap eina hi eina, thāda tāngaida lei yang, ajawui hi. Hi eina ngasoda, ishi hi arava hi sāshokuse kaji atam tharan, makashoi, nathumlila horā sāphuru ko. Imang machila, thāda ithum thangkha mang machila, khani kathum thangla thāda neilaga pamsei, ishiwui area hili kachungkha machuksangkhavai leidalei, hi ishi Shanao Longwui mang maningthuda, Tangkhul Naga Longlila, thāda ithum ngkhunzangra area area wui expert lila zanglaga ithum zatvāsei, kajiva chi hāngkhangaina. Ningshishi haira, ningshishi haira nathumli, Varena somiranu, ithum katongalila Varena somiserranu. Philazan Shang Vashum, former speaker, Tangkhul Shanao Long, kala ishiwui panelist matili. Ara ishiwui program hi khangachang atam rāhaira, closing prayer wui vang Eli Yaopeila Shimray, Women Secretary, ETNBA na stage li kālaga ishiwui kakupa seihā pomiranu. Nashi pamkhuiakha ishi kakupwui seihā sāukai. Seihā sāsei. Tangkhul Shanao Long 50 years thānrāmi kahaiya Kasā Akhava Varivara, nali ningshida malammanei, masotla khayāla nawui ngasāranu. Varivara, aja ngashun atam hitharanli ithumna kathāda reisangpairakhala da Tangkhul Shanao Longna ngakhoklaga ithum machuk ngarumhaira, kala panel discussion ithum khuikā ngarumhaira, kala vision plan da hithāda sāngai kaji Varivara nawui mangāli ithum phei ngarumhaira. Ngachonmishapa kala ungshungmi kashapa Varivara chiya namanga. Chiwui vang eina mikumo ithumna hi sāngai, hi sāngai da hāngsai chilala Varivara nana mazangmiakha ithumwui plan success masārarmana. Chiwui vang eina Varivara Tangkhul Shanao Longna Varivara nali yangkālaga nana mayāmiakha hithāda sāngai, 2050 liva hithāda leingai da nawui mangāli haikahai saikora chi Varivara nana nasummida ngachonmida ithumli sāshokshap khavai pangshap milu da nali seihā sāya. Kha hili rāzangkahaiya shanao ithumbing saikorali phaningungngasak khangai chiya Varivara mamalaingasakmilu, ithum khipākhala, mi avāva hi Varivara khipākhala chi phaningunglaga, nana ithumli ringngasak khangaiya mirin chili ringshap khavai khangachonmilu. Ithumna Varivara hi hi da hāngmamāngda nali malaikahai atam chitharanli, nana somikahai saikora chi malaihaiakha Varivara aremva ngasāhaowa. Ithumwui mirin hi Varivara ning kakatatwui mirin ngasāthuihaowa. Chiwui vang eina ithum shanaobing saikorali nana somida Varivara ithum khipākhala chi kathei eina ngasoda, iwui Varivara khipākhala kaji hi mamalaingasakmihaialu. Nana Varivara ithumli aman saklāk eina, purpose leilāk eina semkahaiya shanao ithumbing nali mamalaila ringki ngachonmilu kaji hi ithumwui seihāna. Ningshire Varivara ithumwui kazip nana ngashunwui Varivara program phālāk eina haophokta chingri eina ngachangsangmikahai chiwui vang ningshi. Arui hall hiwui eina ithum saikorali chingri eina chihoshokmilu. Kala Varivara mangāwui program chila nawui mayākhami chiwui alungli ithum ringphālāk eina samphangluiki da khani makakā khamang kaji Proho Jishu Khristawui ming singlaga seihā sāda kapona. Amen. Yaokhuilila, kasik kayākha khānglaga ithumwui khangachang seihā hi lumlāk eina kupsangmikahai chiwui vang, aruiva ithum announcement akha khani sāuke. Rimeikapta, Alto MN06 LX 2722 hi gate wui right gate vākpa hi khāmeida leida hānga, chieina side sāmikhavai request sāluishitda leiya. Gari number akhashida hāngluishitke, MN06 LX 2722. Ngazinwui phazat hi ishiwui ground wui, venue wui right side ngaranmida lei, chieina venue hili leida khalei katongkhana phazat hi zākhuilaga ngazinwui program hila ngarummikhavai kaji hi saikorali poluishitda lei. Chishatluishitke, ngazinwui phazat hi ishi ground wui ayarli.